tardi, bon tardi, bon tardi Fernando Deporte duro danki pa den sintonia di 94.7 Bos di Bonaire. Aweta ki dia? Aweta djarason dia di tur kurason 21 kaba. Bo tin rason, Feliciano ta rason awe. Ahan bo ta ki bo ta kere anto. Aweta djarason dia di tur kurason, dia ku Feliciano rason. Mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo tantu riba tereno lokal ku internashonal. Nos a bishitá e parke di ATC awe meinta i nos a haña basta informashon serka Luigi pa lokual ta trata kon e trabounan ta kanando i nos a mira tambe ku tin hendenan di Kòrsou tambe kinanan ku a bin pa asina i por duna un man pa asina finalisá e trabounan tambe. No ke esun ponera no ta bon, klaro, pero mester mas hende pasobra e momento praktikamente kulminante a yega. Pa drecha e parti ariba pa verstrek nan ta bisa y bay pa bay cuminsa atende ki asunto di casalon ariba e tereno mas cu claro. Nos ta wak cu nos paña Aaron Martens pa combersando cune mas cu claro tambe. Aya banda nan equiponan ingles a bandona Superliga. Mi amigo Jonathan de Windt, mira aki ruman, bo mes sa ora bo tende cu bo ponga den mundial, bo tende cu bo ponga den Copa America, Tin den kos aki ta kita pasa Champions League ku bo no bandona bo ta for di Champions ta ki bo ke pena hasi e nan tin ku bandona e barko bula na laman laga Florentino Perez so ku su Real Madrid anto Barcelona tambe ke perde kara no ke no ke perde kara desishon a wòrdu tuma de presidente anterior ya anto bo ta bai papia ku sosionan anto ta laga asuntu kai tambe ora wak ku Real Madrid so ta keda ku su Superliga mas ku klaro nos tin pa bo tambe ku. Kenley Jansen, su velocidad ta subiendo, 98 mia pa ora, ya, Kenley Jansen a klok y ta sa ki ta un di e lansamentonan mas rapido di e kurasoleño Kenley Jansen, ku su di kuater wega salba den beisbòl di Grandes Liga. E doño, Steinbrenner, si, Steinbrenner, ya, ho, Steinbrenner ta rabia ku e ekipo di Yankees, ekipo di Yankees ta sotanero. Pa lokual ta trata den e divishon ei, ayera nan a gana si, nan a gana Atlanta Braves ku skor di 3-1. Nos tin un kantidat di informashon pa bo di beisbòl di Grandes Liga. Kiko mas bo por kia bo? Deporte mi 94.7. Feliciano sinta duru! Sinta stret! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos ta waña pitin pam pum! Balon! Balon! I nos ta bek den nos seshon di deporte. Mi ke pidi nos diskulpa, no ta nos fayo ku tin akinan. Kisas bo no skucha, bo no por skucha nos riba radio na momentunan aki, pasobra tin trabounan ku web ta hasi na Rincon. E úniko forma ku bo por skucha nos ta via YouTube, via Facebook òf via Telbo kanal 74. Bo no. Òf riba www.vosdibonaire.com. Òf riba www.vosdiboneiru.com. Einan so bo por haña nos awor aki. Riba radio bo no por haña nos pasobra nos no ta den aire den e parti ei. Bon, i nos spera ku e trabounan ta finalisá. Pa asina ei por tin mas kobertura pa lokual ta trata sigur nos programanan ku ta sigui ku ta trae notisia ku ta sigui un djis aki ratu mas ku klaro. Awe ku Angelo Clarenda ku duna splikashon pa lokual ta trae asuntu di rotonde mas ku klaro. Prome ku nos kuminsá djis un pida remarke dor ku nos ta skucha hopi notisia. I esaki ta relaciona cu deporte, mas su claro. Pero olbida nos scucha e reunion di Conseho Insular ayera y mi ta kere cu nos mester tin mas seriedad pa cu e pueblo di Boneiru, sigur gobernantenan cu ta goberna e isla aki. Ta imposibel cu bo ta no ta contesta preguntanan cu wor haci y bo ta tene un conferencia di prensa caminda cu prensa por bati tur tipo di pregunta to caminda mes bo tin cu duna E kuenti rason ku ta un konseho insular, bo ta bisa bo no ta kontestá preguntanan. Ta inkreibel pero bèrdat. Òf papel a pèrdè, dokumento a pèrdè. Ta kiko esaki na rumannan? Ora Hulanda bin drenta den e asuntunan aki, bin sinta riba stul di diputado, bin sinta riba stul di mi sa di ken mas i nan, no rabia. Pasobra e tipikonan aki ta pone ku Hulanda tambe no ta drumi ketu no. Tin hopi kosnan ku ta bai robes. Ki mishi papelnan pèrdè ruman? Ha? An serio. Perde. Sí. Asina nan a bisa ayera. Sí, tin dokumentonan ku nan por haña, dokumentonan ku a perde. Increibel. Por anochi bin puntra, puntra anochi ora bini. Ah, mi sa sigui reunion, fe kuminsamentu mi sigui reunion. Ah, wel bon, si mi ta gaña oke bon no. Ora anochi bin puntr'el. Bon? Te, te, te señor Clark Abraham di anto si ku a pèrdè ku ta na, na, na grefio ata unda mi sa, mester bai duna denuncia na OM anto no. Ta sa kon por pèrdè su so. Òl be òl. Esei ta e parti ei. Pero laga nos kuminsá. Nos a bishitá. Bo bel Aron Martes? Bo wak nos a enchi di sero un ochenta i seis ochenta? Sí, nos a wak nos a Aron Martes na liña. Nos a bishitá vèlt di ATC. Nos a haña un splikashon kompleto serka Luigi, ya, ku ta supervisá e trabounan na e vèlt di ATC. Mester bisa ku práktikamente tur e vèlt sa ta subí kaba na grijs. E e último partinan ku mester a yena promé ku e wals pasa. Tabata tumando lugá i despues esei e wals tambe tabata pasa i asina ei trel tur e fundeshi ku nan a lanta na e vèlt pa asina ei finalmente nan bin pone e strèk e vèlt kompletamente ya laga keda manera un kama ya pa asina ei kuminsá atendé ku e asuntu di e parti ariba pa bini ku e yerba artifisial mas ku klaro. Den esaki tambe tin algun trahador di Kòrsou tambe ku a yega serka, ya, mirando ku BUM, e kompania, ta hasiendo e trabounan i nan lo tin sufisiente trabou ku nan no mester refuerso i nan a bin reforsá e parti akinan tambe na Boneiru, ya, pa asina e trabounan por kana mas mihó posibel i òl bai òl mester bisa ku simplemente E kosnan ta kanando di un forma estupendo pa lokual ta trata e tereno aki, mas ku klaro. Ke men di, Ya, nos a trata di haña Aaron Martis a liña, pero nos no hañ'el, pero al be al mester bisa ku e trabounan ta kanando na e vèlt di ATC, Atlético Tera Kòrá. Ojalá nos mira ku den fin di e luna aki nos por mira práktikamente e Yerba artificial biniendo riba e parti djariba. I mas su claro tambe cu si bo ripara tambe e hendenan cu a bin pa pone yerba tambe ta aki nan caba tambe of nan ta yegando ya tambe ta un parti tambe caminda bo ta mira tog e trabounan ta canando den e parti di e fasenan sumamente bon pa locual ta trata e parti sigur di trecemento di yerba artificial. Nos a kombersá huntu ku hendenan ku ta atendé. Esaki ta un kos ku ta kansa hende, rumannan. Bo sa mal informashon. Nos a laga esun di ATC un banda ku ta kanando bon, mal informashon. A splika promé ku e Stadion Nashonal ta bini na e vèlt di Rudy Boezem. Tur hende di ok, fine. Stadion Nacional, bon, bal la pena. Despues a splica cu e shete miyon cu tin cu hinca no tin e placa pa hink'e. Decepcion. Nos a papia cu hendenan cu ta atende cu veld. A bisa despues cu ta bay cambia e veld su. Forma ke ta, no pariba pa bou, pero suid-noord ta bai cambia e veld su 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 ligging, con e ta e ta mester ta. So comparti di hendenan cu ta traha den field cu e veld no ta bai wordo cambia su ligging tampoco awo. Mi ta pensa dicon nos ta saca tanto informacion asina cu no ta corecto. Prome un stadion ta bai trae nan, n ta corecto pasobra n tin placa. Di dos ta bai cambia e veld pa zuid-noord. Tampoco no ta asina. E veld ta kebe keda den mesun status ke ta. Mi ke mende kico hendenan cu ta cerca de candela mes ta duna informacion cu no ta cuadra. Laga nos tin ora nos tin con concreto sali bin pafo. No esa cu benta den laira laga cu biba su bida toch. E ta hopi fastioso ya. Please esunnan ku tin ku duna informashon please laga e kos konkretisá òf ora bo tin kos sigur tresele den parti di media pasobra ku media tambe ta manda e kos den aire nan ta bisa ta un kos bruá ku kita kompletamente bruá ya ta sali informashon dos informashon ku no ta kuadra. Un ta intencion, e no ta bay door, e otro ta bisa si, ta cambia veld su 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 ligging di zuid noord, despues esun cu nan me cu tin cu traha riba e parti di trece yerba ta bisa bo no, e veld ta keda meun coma ne ke ta. Increibel. Pero al bij al. Bon. Mi amigo Jonathan de Wind. Ekiponan ingles a bandona e Superliga. Ya. Ekiponan ingles a bandona e Superliga. Tende bon. Bam. Ekipo spañol tambe a bandona. Atletico de Madrid tambe a yama yo. Juventus tambe a yama yo. Awor aki asina keda skrap, skrap bèp bou. Bèp bou, dos ekipo a keda den Superliga awor aki. Kua nan a kere? Dos ekipo a keda den Superliga. Real Madrid ku Barcelona. Barcelona, Laporta di esnan aki ku e ta laga e sosionan disidí. Ya. I no ta keda otro opshon. No ta keda otro opshon. Ta di bandoná Superliga numa. Mi ka ser Florentino Perez su kabia toka. Su kabia toka si. Bo ta mira ora hende ta ambrá ta di plaka. Kiko ta pasa si? Tisei ta e problema. Awor, si e Federashon di Futbòl Internashonal, FIFA, i UEFA no a para duru, nan ta pasa riba nan. Pero nan a pone un par di kondishon fastioso ku niun hende No ta bai biba kuné fásil. Saka Manchester City, saka Real Madrid, saka Chelsea for di Champions League. Sa ke nifiká esei si? Ok, awor ta bon. Kada hende tin nan opinion pa esnan ka bin kede aki nan tira un bista riba ESPN ayera ora ku Chelsea su bus a yega pa nan hunga nan wega ayera wega keda empata na sero. E keeper Peter Cech Peter Cech bo mira kon e tabata pidi e publico pa habri pa e hungadónan por baha. Fanátikonan di Chelsea a bai para na Stamford Bridge, segun mi, pa warda e bus yega di Chelsea. Hopi rabiá. Ya, ki asuntu di Super League aki mester a papia ratu ku e fanátikonan. Ta masha hopi fanátiko di Chelsea a baha bai warda e bus di Chelsea yega, ya, ku protesta. Protesta formal, ya. I hungadornan no por a baha for di e bus, pasobra nan ta bisa ku e asuntu di Superliga nan kinan no kere. Einan mi ta kere un mensahe mester a bai bon kla pa Florentino Perez di Real Madrid. Hermano, di kuen di Superliga? Bo tin ku konta tambe kòrda riba esnan chikitu tambe. So e keda wak plaka so. Ya ke sali un bon parti sigur den e parti sigur di un di e partinan ku nos a lesa i e ta saki ta di Alexander Kaferin. E ta bisa di UEFA, Nan ta mal hende, nan ta pensa riba nan so. E ex futbolista ku a hunga den òf e e futbolistanan ku hunga den Superliga no por hunga den Mundial i Kampionato Europeo. Alexander Kaferin, dirigente di UEFA i ex abogado a bisa ku el a yega di topa ku hende malu den su trabou, pero nunka malu manera doñonan di klupnan ku ta deseá di monta un Superliga. Kaferin a bisa ku e doñonan di e timnan ku ta deseá di lanta un Superliga ta pensa riba nan so. Entre e timnan ku ya a menshoná. di lo join Superliga tin Milan, Arsenal, Atletico Madrid, Chelsea, Barcelona, Inter, Juventus, Liverpool, Manchester City, Manchester United, Real Madrid y Tottenham. Alexander Ceferin a bisa cu futbolistanan cu hunga den Superliga no por hunga den Campeonato Mundial ni Campeonato Europeo. Ceferin a bisa cu UEFA ta repartí 90% di nan ingresonan entre miembronan. El a bisa ku dirigentenan di e klupnan ku ke lanta Superliga ta ambisioso i ku nan ta desea òf ta bisa i ku nan deseo ta pa nan haña tur kos. Nunka mi no a topa ku hende malu asina. Seferino deklará. El a bisa ku danki na Dios no ta tur club i tabatin elogio pa Paris Saint-Germain i Bayern Munich. E Superliga mester hunga den siman. Superliga lo mester konsistí di 20 club i lo mester generá alrededor di 10 milyard euro, segun nan ta informá. Bon, mester tantu e Superliga praktikamente manera ta bisa el a biba kiko? El a biba 60 ora el a biba, 60 uur, 60 ora el a biba, el a muri morto silensioso, e Superliga, si si. So ora bo haña bo ke tipikonan aki tende bon, ya, tende bon, ya, ekiponan ingles a bandona e Superliga, tur ekipo ingles a bandona. Messi no ke pèrdè Copa America ni Mundial. For di Barcelona, e desishon di parti di FC Barcelona pa forma parti di European Super League lo por tin konsekuensia desastroso pa ekipo di Barcelona. Lionel Messi no ta dispuesto na keda Barcelona pa despues E ricibi prohibicion di FIFA pa no hunga na Argentina, pa hunga pa Argentina. Messi ta den e lunanan final di su contract den Camp Nou. FC Barcelona mas lie posibel ke presente un contract nobo, pero e reunion cu su tata y representante Jorge Messi lo por para. E crisis di corona y awor tambe e plannan di Super League a pone ku no tin klaridat. Djaluna anochi a surgi e notisia ku Messi lo keda Camp Nou awor ku Sergio Aguero lo por firma ku Barça. Pero awor ku UEFA i FIFA a pone e menasa riba mesa ku medidanan ku por afektá esnan ku hunga den Super League, e kedamentu di Messi ta na duda pa motibu ku e no ke pèrdè Copa America, como tampoco campeonato mundial, segun ta informa. Como estrella argentino no ke sacrifica e parti ey di su carera, ta probabel cu e por scoge pa toch firma cu Paris Saint-Germain una bes cu ekipo frances no ta interesa den Super League, segun nan ta informa. Bo ta mira cuanto bururu barara ey. Bururu barara! Hopi bururu barara, mas ku klaro. Ya, kiko e hasi? Situashon bastante forfelo. Florentino Perez, un homber ku ta sinti su mes super poderoso, ta bisa ku Cristiano Ronaldo definitivamente no no regresá Madrid. Nan ta bisa for di Madrid, presidente di Real Madrid, Florentino Perez, Den entrevista a duna di conoce cu cerca Real Madrid cada cierto tempo ta bin necesario pa haci un cambio. Pa ta mas specifico, el a acentua el a acentua el a acentua cu Cristiano Ronaldo lo no regresa Madrid. Madrid cada cierto tempo tin mester di un cambio. Nos. A gana hopi, pero tin hopi kosnan ku a pasa i awor mester move pa rekuperá e ilushon. I ta riba esei nos ta traha. E presidente a sigurá ku lo e hasi tur loke ta posibel pa ekipo no pèrdè e lugá ku ta korespondé na dje. Pa loke ta trata e hopi komentarionan relashoná ku Mbappé, el a bisa, Mi ta yega di incognito tur caminda cu tapaboca pero nan ta reconoce mi. I mi ta bisa i ta bisa firma Mbappé. I ami ta bisa nan keda trankil. Pa loke ta trata e hoben delantero brasilero Vinicius, e presidente ku firmesa a bisa nos no ta bende. Nos no ta bende Vinicius. Ok. All be all. Esei ta Florentino Perez. Ya. Ku su Superliga a dura net 60 ora. Ya, despues el a muri un morto silencioso. Uhum. All be all. Esei ta berdad. E berdad sunu sunu. Uhum. Bon. Feliciano, ke radio mi ainda? Todavia no? Todavia nada. Ok. Todavia no. Todavia no. Ok. Nan ta bisa ku LA Dodgers ta gana Seattle Mariners ku skor di un pa nada. Ya. Atlanta Braves a pèrdè kontra New York Yankees tres pa un. Yankees tres, Atlanta unu. San Francisco Giants a gana Philadelphia dies pa shete. Oakland Athletics a gana dos wega di double header for di Twins, segun nan ta informá. Sander Bogaerts tambe kayente den kuminsamentu di temporada. Sander Bogaerts di Aruba. Tremendo temporada pa Sander, mas ku klaro. I esaki rato no lubida trae noticia Norwin Willem hunto ku Angelo Clarenda ya ku a hasi e prome diseño di e rotonde ya ke men djis aki rato den trae noticia mas ku klaro. Men di no perde ta bai ta interesante ora ku Angelo Clarenda tei den su 94.7 Bos di Boneiru. Pa locual ta trata mas di deporte, segun Jesper Moller, por saca Real Madrid, Manchester City y tambe Chelsea for di Champions League. Segun nan ta informa, nan por saca nan for di La Champion. Hesus sea! Cos ta bira bururu bararaga. Parate kieto. Over di e veld, over di e tereno, over di e tereno. Ora ku mi a bishita e veld mi a hinta p'esei. Holstein Brenner mi ta decepciona. E doño di New York Yankees, Holstein Brenner, yu di The Boss, blief? Tin na liña? Ta kon Aron ta spanta asina? Aron ta hopi spanta asina. Aron, un bon tardi. Aha, bon tardi pa Luat, ki tin? No como ta spanta asina over ki te papia. Ora mi yama bo ta over deporte, pero kami deporte koki ta? Sigur ku si, pero normal semper bo ta bo sa bel prome pa wak kontak. No sa bel mas hopi bien, nan tipo telefon ta inalkansabel. Ah, pasobra mi ta na trabou. Bon tardi wak. Ah, bo trabou pa pera pa paga telefon na trabou? No. Salesman bo ta? Un bon tardi Aron. Bon tardi, kon bai? Kon ta bon? Trankilo, suavecito. Un bon tardi tambe na tur bo radio escuchanan. Ok. Anto na e portugues Autentico, Feliciano Piloto. Correcto, eh, bo ta inteligente sua. E gusto. Meita nos ta. Mirando inteligente. E ta mirando inteligente, no? Nos a pasa mainta den veld di ATC, nos a topa esun cu ta coordina e trabounan cu ta Luigi. Luigi Grecian, correcto. Si, y nos por a combersa un rato cune. El a splica nos un ke otro con e trabounan ta andando. I el a bisa nos tambe ku tin hendenan ku a bin fe Kòrsou tambe pa bin duna un man pa asina e trabounan por terminá na e vèlt di ATC. Bo mes a pasiná na bo mes a tira un bista kon ta bayendo? Nos tin Carol Winklaar, so mirando ku e siman aki nos a nos a trahando mitar dia. Anto ta fe fe trempa mi ta ki bandanan. Carol ta esun ku di parti direktiva praktikamente no tur dia. E ta manda update den den grupo di directiva cu men potret, video, tur eseinan ke men Carol tin un bista amplio di con tur e trabaonan ta pasando. Ke men henter e directiva eigenlijk pasobra tur dia nos ta haña update. Anto nos a mira kico nan ta gana nobi bon. Ke men nan a basha e laatste strook toch manera Luigi a priminti cu el a haci su best pa e e e por a cere prome cu fin di siman pasa y esey a sosode y bo ta mira cu nan ta cabando di pareha e tereno. Ku e nana mi ta kere ya baña tur informashon di kaba seka Luigi ke men ku nan ta kanando den bon direkshon. Ok. Mirando tambe ku nan ta trahando di weekend tambe. Si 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 si. Sa pasa djasabra siman pasa i nan tabata bezig riba e tereno. Nan ta bezig, si. Te ben di mes awor aki kòrda bo manera ku mi a splika den ultimo entrevista ku nos a kai dos pa tres siman patras. Anto ya, normal semper ta den siman ke men e fechanan ku nan ta tin ta ta programá pa den siman di di gewoon e normale week di di trabou, e normal siman di trabou. Awor aki pa gana un par di dia nan a disidí di skakeling tambe wikènt, ku ta algu hopi bon. Ok. Mester ta nos a informashon ku tin di Kòrsou tambe bini ku pa bin duna un man tambe. Ah no, esei si mi no ta na altura Awe di nos ta dje si tende mi di sa. Luigi. Ah ok, hopi bon, hopi bon. Ku ta asina ta hopi bon. Pasobra loke si mi nos ta na altura manera mi a bisa bia pasá ta wardando pa e parti keda kla asina ku e e dos eksperto òf ta tres, mi no ta kòrda si mi kabes presis awor aki, pero segun mi ta dos minimal sigur. Ku lo mester bin pa reforsá for di Hulanda, ku nan lo ta esnan ku ta enkargá ku e parti di ponementu di e yerba artifisial huntu ku e e trahadónan di BWM. Ok. Mientras tanto, den ki fecha nos ta spera un finalisashon di e trabou? Nos ta komprendé tambe ku e band ku parti pafó lo bini tambe ku hende por kana tardi rònt di e vèlt, no riba e vèlt, pero rònt di e vèlt. Parti pafó di e hèki, bo por kana rònt di e vèlt tambe atardi si bo deseá di hasi ehersisio. Sí, esei tambe tabata un un algu ku a bini tambe despues, ke men algu di ongeveer un metro, metro i mei. E idee a bira mas fuerte den un di reunionnan ku nos ta tin na vèlt i nanan, ora ku e e personanan a mira diferente hende ta kana. Por ehèmpel, nos tin Fittipaldi ku praktikamente ta su kas, su di dos kas esei ta. Ta tur dia Fittipaldi ta pasa manera tantu ròntje rònt den vèlt ke men ta algu positivo ke men e ta bai bira algu kaminda nos hendenan di no solamente di bario di Tera Kòrá pero di otro barionan den serkania tambe lo por hasi uso di dje foral e parti di tene kurpa den kondishon. Ok. Den ta algu hopi positivo. Ok. Bon, na momento ku e vèlt ta kla kiko ta e next step? Ke men di awor ke futbòl ta pará. No tin futbòl, ya, kiko ta e e loke ta bay sosodé? Pasobra tur kos ta para ketu te e momentonan aki. Korekto, korekto. Nos ta tin kombersashon ku Gerrit, el a sinta ku tres miembro di direktiva siman pasá. Temen e partinan ei tambe nos ta nos ta bezig kuné pasobra ya nos a kaba di e fase aki, ora ku yega na final, manera bo mester bisa kiko ta bin despues. Anto e partinan ei nan ta bezig ta kabi rònt tafel un par di kos, anto el a. E ta esun ku awor aki ta dunando nos feedback, anto esei el a keda di duna nos asina ku nos por bolbe sinta ku ta mas mas den e prome siman di mei. Anto despues dje nana nos lo por duna mas informashon kiko ta e siguiente pasonan. Kimen di mes mester tin e parti di e tribuna, mester bin e parti di kaminda kleedkamer, wc. Men tur e partinan ei. Ok. E veld lo keda ku su fence di waya of lo bai hasi esaki di blòki? So di waya ainda bo ta pasa bo ta mira e movishon riba e veld pero pa di blòki lo bo no ta mira nada mas yori. E e intenshon ta vooral e parti dilanti si a ser di blòki. Dikon? Pasobra tin tin un mira su tras. Pero ya esei ora ta zover nos lo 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 trese mas informashon den e direkshon ei. Pero e intenshon ta si pa e parti dilanti bai bira di blòki. Ok. Den e parti entrada pasobra kon ku bai bin ta ta hopi grandi e tereno ta. Ke men bon bo bai sera full mesora pero e intenshon ta pa pa e sera si mirando ku e pensamentu ku FFB tin ku den futuro mi no sa ku ta un futuro hopi serkano pero den futuro kaminda ku por ehèmpel ATC lo a wega na kas na na vèlt di ATC. Nan konta di ta dis menshoná un ekipo por ta kontra Flamingo òf ariba Peru mes kimen ku einanan hendenan por bai wak wega ofisial tambe di FNV kimen esei ta intenshon. Ok. Den ekipo mes di ATC kon e e e e vibe kon e spiritu ta pa lokual ta trata sigur e aña aki ku mirando ku nos ta bayendo luna di mei nos ta 20 di aprel awe ta bayendo luna di mei i bala no ta lora ainda ke men di tin e perspektiva ku bala lo lora e aña aki ainda òf bo bisa ku e aña aki tambe ta un aña ku futbòl lo no drai? Bon, mirando ku manera bo ta bisa nos yegando meimei di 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 aña, praktikamente meimei di aña, pero ya esei ta keda na e sobra ekiponan huntu ku FFB, pero pa nos ser realístiko di nos banda ke nos nos manera di mir'é ta ku Pues si yega e momento mes ku bala por bai lora, lo tin ku bai Hinka algu den otro manera e torneo ku ta tin di sesenta aña of so. Anto laga nos kuminsá ku un kampeonato fresh fresh. Ke men na augustus, september bo ta bo ta inisiá un kampeonato di bintiun, bintidos. Ke men paso mirando ku ya kaba nos ta perdiendo kasi dos luna kaba di e of un luna bayendo dos luna di esun ku tabata ganda. Mi no ta kere ku nos lo bai alkansá e e fecha ku tabata stipulá. Anto ora ya ta un sugerensia ku lo bai sigur di nos banda. Pa nos keda mantené e hungadónan, pasobra e hungadónan bo sa, bo sa manera ora bo tin ora bo nos tur tin nos kachó na kas ku ora bo tin e mará asina manera ku bo lòs bo sa bo sa ku e ta hasi tòg? Sí, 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 sí. Ke mena nos hungadónan ta ta gewoon wèg herebé herebé nan ta ponga bala. Ke men nan ta hopi aktivo bezig ku otro riba e pero atrobe lo ta bon pa pensa den e direkshon ei anto na na augustus trankil. Bo ta kuminsá un kampeonato full nobo, binti bintiun kaminda nos punga e dos bueltanan normal, kaba bo ta sigui ku bo play-off keseinan. Pero ya, esei ta desishon ku ta ku ta di parti FFB, esei tin ku wòrdu tumá. Pasobra kampeonato ta full full den man di FFB, i nan nan ta FFB ta disidí riba su kampeonato. Ekiponan ei banda nos por duna sugerensha, pero na final e desishon final ta di direktiva di FFB. Kiko boso ta hasi komo kreatividat, kreativo, pa pa mantené e tim tòg ke men di informá i i tòg ya hasi algu bo bisa ku un adon ta sinti e bashí? Bon, awor ki bo no por hasi nada. Úniko kos si ku bo ta mira ku nan mes ta hopi aktivo riba e parti di grupo di app. Tin di nan ta pone nan videonan kaminda nan ta kana ku hasi nan entrenamentonan manera ku nos DT a pidi nan pa ku ora mantené e parti físiko personal. I bo mes sa nan ta kue nan jokenan, nan ta vòlg ku e futbòl, nan ta komentá. Ke men nan nan ta hopi sosial bezig riba e grupo di app. I naturalmente ya bo mes sa ku bo no por aglomerá i foral den e nivel sinku ku nos ta ainda. Por ehèmpel, bo no bo no por tin mas tantu ku un hende ku no ta di bo kas na bo kas. I anto rekonai ta pone ku bo ta tene kuenta kuné ku bo no por hasi nada adishonal. Por ehèmpel, nos ta tin e vergunning kant en klar kaba pa nos a organisá un mega barbecue, pero nos a risibí un mail ku esei lo por bai tuma lugá ta ora nos yega bèk na nivel tres. Bueno, esei tambe ta bai ta riba un hold te na momento ku e ta asina leu ku nos lo por organis'é. Ta kosnan ku naturalmente nos yun no a premirá, pero ta desishonnan ku bo ta respetá. Pasobra den e kaso aki ta algu ku atrobe no a bin ku draaiboek, no a bin ku nada, pero en medos un aña i piko despues nos tur sa kiko por, kiko no por i kiko nos tin ku hasi pa asina nos yega na na. Na e kaminda ku mi ta bisa ku sibi normalisá, pero kaminda nos por hasi hopi mas tantu ku. Ok. Práktikamente na final di nos entrevista, den pueblo semper ta tende ATC ta un di e mihó direktivanan ku tin aktualmente, ku ta basta aktivo pa lokual ta trata e klup su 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 direktiva, esta Atletico Tera Kòrá. I tin e tendensia tambe den pueblo tambe ku ATC ta un ekipo ku tin sèn. Ki tin di bèrdat den esaki? Bon, loke mi por bisa ta ku en bèrdat nos tin nos tin bon forsa, bon brain power, manera 51 m'a anunsi'é den den e den bord, den direktiva. Parti di sèn tur hende tur ekipo por yega na sèn. Abo mester sa kon pa move, kon pa bo hasi bo konan, anto naturalmente bo ta krea bo fondonan. So si bo mira kuantu kos nos hasi ultimamente ku Mi por bisa ku hopi orguyo, hopi satisfakshon ku henter e organisashon, no e direktiva so, pero henter e organisashon ta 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 kargando ku tur loke ta biniendo dilanti pa asina sigui mantené e fluho di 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 e sèn ke ta drenta. Bo sa, pasobra e mester bira stal sinfonia ke men bo ta saka, pero mester tin mester drenta tambe. Pasobra bo no por tin un barí di awa ku bo keda saka awa for dje, anto Bo ta bira no tin bòm. yobida ke ta pasa na final di kaminda ku men bo tin mira e bòm di e barí. Anto esei ta algu ku sigur serka nos lo no sosodé. Anto tiki tiki pero sigur tur e sobrá mayornan tambe ku por ta tin basta ratu sin a a kustumbrá ku tin tantu kos ta sosodiendo pareu pa nan pa nan komprondé i realisá ku ta na bienestar primeramente di nan propio yu i naturalmente di tur e sobrá muchanan i na final henter e organisashon di ATC. Ante pida ei sigur sigur ta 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 dunando un bon un bon fruta. Ok, kitando e patch di ATC, nos ultimo pregunta pa bo. Aron, bistiendo e pèchi di Febibo, Federashon di Biliard Boneriano. Nos a mira ku Febibo yama reunion, ya. Mi ta kere esei lo ta e. Pa dia bintikuater. Pa dia bintikuater, korekto, si. Bo a risibí e mail? Pasobra bo tambe ta di tèk den e mail ku a bai djaluna. Si, si, mi a risibí e mail, korekto, si. Oke, oke. Esei ta e reunion ku definitivamente lo ta bira e último pa bo persona i algun miembro direktiva mas, pasobra ku mi kasa e reunion ta papia di yama yo. Korekto. Anto, mi a puntra bo ku bai e mail di djaluna, pasobra den e mail di djaluna Ta tin binti. a skrijf e reunion pa dia kuater di mei. Mirando ku manera mi a splika awor nos ta den nivel sinku. Dia kuater di mei e reunion ta bai dor. Si, dia kuater di mei ta bai. Ta bai ser mi puntra wòrte wòrte ku wòrte risibí e mail di djaluna. Mi a risibí e, korekto. Ah, oké, bon. Si, anto esei ta ku kaminda ku. Mirando ku nos ta den, manera mi a splika ora ati, den parti nivel sinku, outomátikamente nos ta skei e ora ei pa dia kuater, pero e ta pone duidelijk tambe mail ku e dia kuater tambe ta keda tentativo, wardando kiko ta bai bira e desishon di dia bintinuebe di aprel ku mi no ta kiboká. Korekto. Pa e nos horario nobo, korekto. I biniendo bek riba bo kontesta, no, esaki ta pa, esaki ta pa yama yo komo miembro di bord. No komo bilyarista. Korekto. Miembro di bòrd. Esei mi ta referí achi. Sí, miembro di bòrd ke men di parti direktiva i naturalmente yamando yo ta nifiká ku lo tin e temporada di transishon ke men sowiso huntu ku Essel, Chal, ke sobra miembronan kaminda ku nos wòrdu aserká pa duna konseho òf mustra kon nos tabata hasié pasobra ya kos bon ta mihó soba di bo mester hasié. Paso ya e wiel a wòrdu inventá kaba. No sigur ta para enanan pa duna un man, pero pa keda den direktiva si, manera ku bo bisa awor aki doshen por shento full full ATC on fire. Ok. Nos ke yama bo danki pa e entrevista, e or e tempu ku bo pone disponibel pa nos por entrevistá bo un momento. I nos ta spera ku mas den transkurso di kabamentu di luna i kuminsamentu di otro luna nos por boletin bo na liña atrobe òf serka nos den studio pa asina ora ku e kasalòn kuminsá wòrdu poné riba e parti di e tereno di ATC ku nos por papia un rato over di dje tambe kon e ta kedando. Sigur ku si, Walter, sigur, sigur, sigur ku si. Bo sa, awor ki nos tur ta man'é, mi sa ku bo ta kòrda tempu bo ta mucha, ku bo mayor primintí bo ku e djabièrnè ki bo ta haña Dor ku bo komportá bo bon bo ta un regalito ke men fe dja rason anochi bo por drumi mas. Korekto, si, si. Ke men te einan nos tur ta, ke men nos tur ta sumamente entusiasmá i bo por mira diferente hende ku ta lorando banda di vèlt ta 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 ku mi sa pasobra mi ta haña tur e potrètnan, tur e remarkenan, ideanan ku hendenan ta bin kuné ku ta tremendo. Ke men esei ta intencion, pasobra atrobe e cos aki no ta no ta pa nos so. Koke ta pa henter e dushi bario di Tierra Cora y omgeving, ken tur e e sobra barionan den buurt y naturalmente pa e mundo di futbol di di Boneiru. Anto ta hunto nos tin cu zorg di cuid'é tambe. Ok. Ke men si bo mira algo cu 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 bo pasa e banda, bo mira algo manera cu bo ta hacié tremendo ora bo sa duna remarkenan. Ku bo mira por ehèmpel dak di di Josy Boekhoudt ta bula kiko ta ta hopi bia por ta hende por mira komo kritika pero no ta kritika mi ta señalando algu ku ku no ta bon anto pa pa remediá bo komprende anto ta huntu nos tur tin ku bai den direkshon ke men awor ke nos señando un bunita yerba artifisial riba vèlt ku ku un parti di infrastruktura. Pero un ta un ta keda na nos so di ATC pa kuid'é, ta keda na henter e komunidat pa kuid'é. Ke men semper mi ta bisa huntu nos ta fuerte. Kampion. Sigur sigur. Bon. Danki pa e Bon, spasio. danki Felis ruman. atardi. Ok, felis atardi. Si ta Aaron Martes ku nos tabata kombersando kuné, ta presidente di e federashon, òf federashon no, di e e klup di ATC, ta presidente di Atlétiko Tera Kòrá. I mester bisa ku el a duna un bon deskripshon pa lokual ta trata kon kosnan ta andando i nan ta sumamente entusiasmá pa lokual ta trata sigur e parke di ATC, e vèlt di ATC, ku trabounan ta mustrando ta kanando bon i poko poko pero sigur ta yega na e momento kulminante kaminda e yerba ta bai wòrdu pone riba e vèlt. Ya tremendo i esei ta bai ta muy pronto pasobra praktikamente ya kaba nan a Yena tur e veld kaba subi e fundeshi bastante alto ku awa no ta para riba dje, sistema di drenahe ta pasa bou di dje kaba. Awor aki ta spera ku pronto lo pone e parti ariba ku ta strek e e vèlt pa asina kuminsá pone e yerba artifisial i tin hendenan tambe manera mi a bisa Alfred Trempan ku a bini pa duna un man for di Armando Aisa pa bou aki nanan pasobra ku e kompania tambe tin basta trabou ta hasi otro kaminda tambe i nan mester e refuerso di hendenan ku por sigui pa duna un man pa kosnan por sigui kana den parti positivo mas ku klaro pa por pa por finalisá. Bon, mi amigo Chiki, Chiki Cicilia, ah, wera ke amo, Steinbrenner, Hall Steinbrenner ta decepciona. E doño di New York Yankees, Mister Hall Steinbrenner, yu di George Steinbrenner, ke pa descanse, yu di The Boss, The Boss ta George Steinbrenner, si, a reconoce cu e ta hopi decepciona pa e comienso di New York Yankees. Hall a bisa cu ta un decepcion. E forma ku e tim ta hungando. New York Yankees tin rèkòrt di sinku ganá dies pèrdí. Nan a gana ayera ni seis i dies. Ya. Esun di mas malu den divishon. Steinbrenner tin e speransa ku e tim lo mehorá. Robbie de Jong bo t'ei? Hall Steinbrenner ta rabiá. E diasnan aki e team di New York ta hunga malu. Ya, ta decepciona e forma ku e team ta hungando. Gol be gol. Bo mester salba don e team asina aki. Bo ke mira e team gana, anto vooral bo tin hungadornan karu. Bo nan super karu. Ya, nan Giancarlo Stanton nan aki. Homber di 300 miyon. Pero aki bo rea fluit no. Pior ku blok fluit. Feliciano. Ora cuarto pa bati, wak pasobra cu ami ke pasa den cora. So tin hende cu ta sigui despues djaki. Awe ki bo ke corta cu skera of cu. Awe corta cu cuchu numa. Cuchu? Si. Eden, ok. Bon, pa nos bai ku nos kasnan komersial. El Tigre Transport, pasá di pie di spreta serka El Tigre bo mester ta. Hermano, bo ta bai traha, bo ta bai konstruí, bo mester di pieda, ya, kumpra serka El Tigre, ruman. Tigre ta bende bon pieda, bo sa. Barata tambe. Antes ta yena e trùk tambe, bo ta bai ku mas di loke bo a paga, ya. Bo mester di santu, Tigre tin santu. Bo tin mester di aros, e aros esun ku grachi grachi chikito asina aki, bo sa kon? Ku bo ta basha na momento ku bo ta bai ya pega bo klen ku nan, tremendo esaki ta e aros, si si aros el tigre si, bai saka tigre so, tigre ta dam un bon prijs, anto bra e truck ku bo ta bai kuné bo ta kumpra dos bo ta bai ku tres, bo ta kumpra tres bo ta bai ku kuater. Esei ta el tigre transport. El tigre transport ta brabo brabo den trabou, pero ora di kobramentu si, mansu mansu den prijs abou. Tremendo. Nos a mira ku tin basta steenslag ku men di bastante trabou ta wòrdu hasi pa pone material abou, sigur sigur pa pueblo di Boneiru na el tigre di el tigre transport. Carniceria Latino ta e carni mas dushi, mas sabroso di mundu. Ta e carninan cu bo ta cume na Carniceria Latino. Mas cu claro, nan tin carni fresco tur dia. Anto bay busca bo yambo, bay busca bo yambo. Con bo kere? Yambo, yambo, con bo kere? Figura bo un carnaval, yambo, yambo, con bo kere? Ay, abala ke, parana, pam, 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 para, pa, le, le, usha, oh. En paz descanso, Hilda Enriquez, amo. Carnaval yambo yambo Abo ki ta di Rincon yambo yambo New York New World Supermarket cerca Long Chun Chang Zeng e chines Sing Seng antiol pa riba antiol pa bou den Stacha Montaña tur ta cumpra na New World pasobra New World ta bende bon barata New World Supermarket di nos amigo Long Chun Chang Zeng tayer porta y ventana aluminium camara Mira ki amo, masha hopi kos tegels, tur esaki Long ta bende na New World na kaminda di bai Lagoon. Ackerman Auto Supplies ku modelnan di auto Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, modelnan 2021, ay papaito. Ban spera ku dia 29 aki por kuminsá habri rumannan. Pasobra mi ke meni un agensia di auto ku ta trese auto Boneiru. Modelnan 2021. Te ora ke bende nan, no por bende nan mas pasobra ku e aña te kaba ku nos keda sera asina aki. Sí, anto e ora di bai bende nan overyear. Auto nobo sero kilometer pero overyear. Ackerman Auto Supplies, Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, nan ta agente di nan. I tambe nos tin di JC Herrera ku nan Amstel, ku nan Heineken, ku nan Vitamal, ku nan Malta Amstel, ku nan San Pellegrino, Juice Ever Fresh. Tur esakinan di JC Herrera. Anto su, su ken? Zulia, si, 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 Zulia. Di JC Herrera, mas ku klaro. Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser, bearing, punt, jas, Napa ta keda Napa. Bai Napa bai buska bo piesanan di auto ruman. Kòrda bon ku tin ku mantene distansia sosial i tambe mondkapje, si, tapaboka. Tambe mester drenta Napa Auto Parts kuné. Nan tin e mihó sier na mundu pa evasion motor ku ta Valvoline. Nan tin tur tipo di filter, oil filter, fuel filter, ya, air filter, tur tipo di filter, ya, na Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fer Valspar, e ferf ka yega i a pega Weima Boneiru. Weima Boneiru tambe tin kwashi, ya, kwashi, si, kwashi, tur tipo di kwashi. Nan tin tambe tur kos pa bo instalashon di gas na kas. I tambe nan tin tambe Good Lucky ku ta traha tur tipo di yabri. Nan tin e power toolsnan di marka Stanley. Na unda? Na Weima, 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 Weima Boneiru. Special Security Services, e kompania di seguridat numero un aki na Boneiru. Simplemente bo mester un kompania bon pa mantené seguridat na bo kas, na bo negoshi, na bo apartamentnan. Ya. Special Security Services y nan tin e truck blinda cu ta transporta placa. Hahahay. Loteria Spa Boreal caminda semper bay pa ta un ganador. Loteria Spa Boreal. Otro compania tambe cu ta bati na porta. Bati telefon lame, bati telefon yame. Ta yama gezaghebber den un koki. Laga anto e numernan cuminsa draai compadre. Mi ke mende cu nos ta bani 51 casonan. E nan ta vacuna riba 10,000 ta bay caba. Mester kuminsá suavisá. Não, dies. Dies kuantu? Falta 612 só. 612 pa hendenan bai bakuná. Pa nos wak yega dies mil. 16 mil. 16 mil. Hendenan bai bakuná. Yega banda di. Bai, bai, bai. Ba, ba, bai na, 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 na kami, kaminda ku ta forma ei. Bo ta, bo ta, bo ta yega, bo mester sita, bo mester nada. Masha lié. 612 hende mester. Ban pa bai yòmbo. Esnan ku ke bai bisa nan mi mes ta pasa buska un yena pikòp bai kuné. Ala Feliciano. Transporte gratis tambe. Hombre. Ni no. Bai bakuná pa no keda kla fe koki. Fe kataklismo aki. Òl be òl. Ya. Feliciano ya seis sin diesdos hende falta. Ke men di bai bakuná. Si. Loteria Spavo Real. Nan tambe ke abri. Nan tambe ke pa nan yega nan tra. Tur nan hende nan a vacuná caba, laga nan bai vacuná. Bai vacuná. E no. Dani Cristian pasa busk'é nan na Boshi bai ku nan bai vacuná, saka un potret bisa Loteria Spa Real bon vacuná. Kla. Ta kla no. Ay ay libertad no ke libertad no ke ta preso mano. Pòmp stashon Rincon pa bo ten trankil pòmp stashon Rincon. Arelis Gulo bo ta ei? Bo a bakuná kaba? Hahaai! Pòmp Stashon Rincon, Fábrika di Blòki Valentina, Blòki kuater, Blòki seis, Blòki ocho ta Fábrika di Blòki Valentina. Saludo pa Valentina, Harold Valentina. I tambe Punta Blanco Chicken Farm, bebida mas tierno, mas dushi di mundu. Tur nan ku bo ta na Punta Blanco Chicken Farm. Auto City Boneiru, Auto City ku representante di Honda. Chevy, Suzuki tambe Isuzu. Mas su claro tambe cu nan tambe ta desea di abri Auto City Boneiru. Otro negoshinan tambe cu tin autonan model 2021 cu ta para rati den nan caba. Nan tambe ke move fe autonan. Prome cu nan a bira overyear. Ya. Ol be ol. Auto City, nos lo ba Leander di Auto City tur pieza na stock na tur momento. Bonaire Builders BV, e kasnan ta bon traha, e kasnan nechi traha bo. Bonaire Builders BV, nos amigo Herbertje de Jong, uhum, kasnan ta shi bon palo Herbertje, comenzá sigui ke bon trabou ruman. I tambe nos tin di Quitair pa tur heavy equipment, Quitair, i no lubida tambe ku Quitair tambe tin, tende bon, nan tin tegels, porta i bentana di aluminio, feka chinchun bo mester ta, pega ku Tung Fong Store. Quiter, mas cu claro. Tung Fang Store, otro negoshi tambe cu tin deseo di abri. E di Tung Fang Store, claro, no? Lisa, mama esta incansablemente cu su personal y ta pidi tambe, ban abri un rato, laga economia draai un rato, ya? Di parti di Tung Fang Store. Mas ku kla na Kaya Corona tur kos bo ta haña bou di un dak. Bo mester jeans, bo mester blusa, bo mester tambe di tayo ku tur eseinan. Wega edukativo tur bo ta haña na Tung Fang Store. Ablief? Un hende ta bisa riba e flat truck ku bo tin ei, pasa den kaya ta bisa hendenan ban vakuná. Ban vakuná? Mester seis shei dieseis. Seis shei dieseis hende pa vakuná mas. No ta yega dies dieseis. Awel mester bisa nochi mand'é den aire. Ta me mand'é den aire aki. Radio yega? Ainda no. Ainda no. Ok, nos trea. Tambe ta otro esnan tambe ku ta pidi pa habri por fabor, pa nan tambe por drai. Ofisina numero nos trea, Ingrid ku Ruth. Solo pa Ingrid, solo pa Rucho. Aha, di nos trea. Hahaai. I tambe Flamingo Party Renta, pa stoel, mesa pa i mesa, ten sheven des toyo, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Renta, otro negoshonan tambe ku ta será pa ratu kaba. Uhum. Bo mesa tur koi paga ta keda. Pero. E ta mustra difícil pa sigui ta será si Flamingo Party Rentals. Cria bon pa tur cuminda bestia, cachó, pushi, cabai, cabrito, carné, baca, toro, flamingo, chenti oro no, laga e keda afó, ya, patu, gans, powis, tur esakinan bo mester sa. Cria bon tin cuminda pa nan. Y tambe Multipost Toshiba NV cu su tremendo machina Lexmark Ricoh y tambe Toshiba Multipost Toshiba NV cu Cardo Macasé na cabes. Nada no por bay robes, roba Carl mi amigo ambo. Di Multipost Toshiba NV. Hopi amigo mi tin Carl ta un di nan tambe. Cas di Musica Boneriano. Bo tin un yu, bo tin tambe bo nieto, e tin seis aña. Laga bay siña toca drum na Cas di Musica Boneriano. I tambe e wesenan efisiente serka Liseta Zaragoza mester di Constant BV. I tambe no lubida tambe ku Constant BV tende bon, Constant BV ku telefòn shete ochenta sero sero diesinku tin e veneno, veneno ku ta mata tur onkruid. Constant BV. Malas Surinaamse eten, ey ay ay, oh die lekkere eten van Malas. Ja, aanstaande vrijdag, zaterdag en zondag gaan we lekker eten die Surinaamse eten, die bami, die nasi, die roti, die moksi moksi. En met die gestoofde kip en die gestoofde geit, godse! En die pika, Malas, die pika. Ja, ik wil ook pika hoor. Ja, ja, pika. Heerlijk hoor. Mwah. Kusje voor Malas aan me. Je kookt zo lekker, Malas Surinaamse eten. Shete ocho dos, dies cinco ocho seis. Union Mini Market tambe t'ei na Kaya AA Emerenciana ku fruta i berdura fresku i nan ta aki nan ta bon surtí ruman. Bo ta bo koranta di meinta, koranta di atardi. Union Mini Market de Union. Nos ta bai de Union na Union Mini Market. De ka Patricia bo mester ta. I Happy tambe na kaminda di bai Lak. E restaurant krioyo bo mester sa. Bon surtí ku kumindanan krioyo krioyo na Happy bo mester ta serka Igor ku Etselin. Mas ku klaro Happy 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 ya na kaminda di bai Lak ku bo bon piská bo mester sa bo yambo e e para ke ta bo funchi asá no papia mes tambe einanan ku bo tin tambe bo ku bo konan krioyo bo kònkòmber chikito no ta masha pekos yambo bo bon kabritu stobá. Ya, einan mester ta na happy, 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 ya, na kaminda di bai lak. I tambe nos finan tambe di Val Green, Val Green tremendo, Val Green e kompania number uno den tegels, e kompania ku ta bende e top di granit tambe, ya, Val Green tremendo, señor amigo Walter Valverde, Don Walter! 701 04 13 701 04 13 numero telefon Don Walter ya Valverde cu su Val Green Olbay olbay cas nan sa pasa riba tur nos sa pasa riba tur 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 e casnan comercial mas cu claro nos falta tres minuut pa ta uno ora den mil 24.7 Nochi Willem a yega caba. Si, djis aki rato e tin su invitado cu ta Angelo Clarenda, ya. Si, Angelo Clarenda, e ta corda si. Angelo Clarenda, si. No, mi ke men di, e ta, e ta, e ta den caya, p'esei Angelo ta den caya. E ta den caya, ke men di, e lo ta yega un beki, pasobra si en Clara, si en corda mi a bai busca Santa Clara p'e, o Jan Clara, si, ta p'e Clara, p'e corda si. Bon. Ta keda nos nada otro di despedí i ke tu bai bo mesa esun ku ta sera e programa ta the man himself ku ta. Si korta. Bo tin ku yama yo. Mi tin ku yama yo. No korta. No, ta un ora. Ayo. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña, nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 21 di april, dia pa mi hopi memorabel. Si, pasobra awe ta cumpli 50 aña cu mi a casa. Ta hopi no, pero no ta un merito di mi, ta merito di e Señor. Te ta tin pasenshi cu mi, mi ta coge broma cu ne. Nos tin awe como invitado Angelo Clarenda. Den un seri ku nos a organisá kaminda e taki seka nos awe, mañan nos tin direktor di RNO i nos a pidi pa djaluna, nos ta spera ku nos ta ainda esun di CEC ku tabata e directievoering. Esun ku ta e opdrachtgever, dus ta mañan meneer Angelo ta e designer, CEC ta e uitvoerder, sorry ta e directievoerder, PWM ta e uitvoerder, dus esei nos ta laga na ultimo. Pa nos trese si ta nesesario den. So nan ta riba òrdu, riba instrukshon nan tin ku traha. Angelo bon tardi, bon bini seka nos. Nochi bon tardi, danki pa invitashon. Un diskushon basta largu, tenso, intenso rondó di rotonde, pero ta bon pa nos bai duna e pueblo aki un klaridat. Hopi biaha hende ta pensa, ya, e ta fout, drechi e sigui. Sí, pero nos mester sòru si pasá unda el a bai robes pa no ripití i pa korigí pa den futuro e e tipo di foutnan aki no bai. Pasobra al fin i al kabo ta plaka i belasting di nos i den e kaso spesífiko plaka i belasting di hulandesnan tambe. So ta nan a sponsor henter esaki. Ta bon pa bo tuma nos, hiba nos den kronologikamente den kiko a pasa. E proyekto aki ta parti di un proyekto mas grandi, ta riba su so, e ta kon e ta hinká den otro. Bon nochi. Un bia mas bon tardi, danki pa e oportunidat. Loke ku mi kier hasi ta, mi kier a bai manera bo mes a bisa, pasa dor di dje kronologis, wak pa tur hende haña un bista bon. So semper bo ta skucha un pida aki, un pida aya, un pida aki, un pida aya, nunka Bo ta klòp e puzzel, e puzzel ta pone tur e kosnan huntu. Bon, tur kos a kumsa na novèmber 2016. Dieseis. Dieseis. Na novèmber 2016 mi haña un verzoek di parti di gobièrnu pa a kaba rònt af un projectplan. E projectplan aki tabata enserá pa drecha e kamindanan rònt di tres skol. Nos ta papiando di Papa Cornes. Nos ta papiando di Beatrix, ku nos konosé komo Beatrix. Sí, sí. Awor ta Rayo del Sol. Awor ta Rayo del Sol, Beatrix. Anto nos ta papiando di Luis Bertran Rincon. Na Rincon. Ok. Ok. Na Papa Cornes nos ta papiando di drecha Kaya Leiden, Kaya Oneida, ku ta di Norte Saliña bai sluit aan riba Papa Cornes. Sí. Chepewa. Ku ta bin pega riba Oneida. Ku ta, ku ta bin pega na Oneida, korekto. E yega I ta net yega na Misa. kaminda Ja, sí, korekto. I ku ku ta bin pega tambe na kaminda Jabou. Kaminda Amsterdam. Kaminda Amsterdam. Ja. Oké. Anto e pida di Kaya Amsterdam ku ta for di Kaya Leiden te ku e duiker di beton ku tin einanan. Oké. Tin kaminda e labadó tin un awa pasa Korekto, einanan. sí. Te einanan. Anto. E parti pabou. Sí. Kaya Leiden. Parti Sí, pariba parti- nada. No, te bisa no, pa, parti Pa bou si pa como de. E ta yega te de te na Kaya Leiden, Sí. anto parti pariba te ya tiene duiker. Ah, tiene duiker, oké, verdad. Sí, tin un duiker ei na. Pasa, tin pasa na- cas di Josephine. Exactamente. Correcto, Josephine. E ta yega Ja. tiene duiker ei bou nan. Oké. Anto e ora ei na e den e prome prome plan e ontwerp tambe Tabata tin den e projectplan aki tabata pone tambe un rotonde na Kaya Leiden ku Kaya Amsterdam anto un rotonde na Kaminda Djabou. Oké. Oké. Pero door di e gastunan keseinan a a na final a a Opta. opta pa traha esun rotonde so na Kaya Djabou. Kaminda Djabou. Oké. E projectplan a wordo uitgewerkt. E ta tin, e projectplan a tin un par di leidraad den dje. Ke men di kon pa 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 pidi e sèn. Pasobra Oké, oké. e e projectplan tabata pa pidi e sèn na e subsidie verstrekker ku ta ministerie di INW. INW, korekto. Infra- Infrastructuur en Waterstaat. Sí. Oké. E ora ei mi a hasi henter un un studi, mi a tuma portretnan di tur e tres proyektonan. Anto na kaya na Beatriz School tabata kaya Mendelssohn. ku ta bai sluit an pasa pa bou di e stadion ku tin einan, bai sluit an anto kohe un pida di Sumontuno. Ok. Ok. Sumontuno di Sumontuno sali na FKPD. FKPD, korekto. E pida ei, anto e di tres tabata Bototé, ku ta e kaya fue punta pabou te punta pariba ku ta yega na San Luis Beltrán. Korekto. I ku ta sluit an tambe tur e volkswoningennan. Ya, korekto. Ok, esei ta ta e tres proyektonan. Loke ku mi a hasi ku e parti ei, mi a saka portrèt, dokumentá tur kos, anto pa e tempu ei tambe traha su begroting. Ok. Ok. Esei a bai Hulanda. Ok. Esei a bai Hulanda, anto den mei, den mei nei mas o menos, a tende notisia ku Aprobá. a aprobá e proyekto. Anto yori ami a wòrdu aserká pa un señora ku yama Patricia Grolle. Patricia ta di Rijksdienst, pero ku ta traha ku e ministerie di Waterstaat, INW. Bo a komprendé? Anto Patricia a pidi mi e ora ei pa a traha un oferta pa hasi e diseño di e tres proyektonan ei. Ok. Ok. Mi a traha e oferta dia 28 di yüni 2017. E oferta wòrdu ingediend. Patricia e ora ei a organisá un reunion, pasobra el a papia e ora ei, e di, Tende aki, nos ta bai haña e subsidi, pero e subsidi versterke Hulanda, di bisa Hulanda, Hulanda, si. korekto, e ke pa un hende tira bista tékniko tambe werken huntu ku bo mei pa e proyekto. Oké. Anto e ora ei nan a kis Rijkswaterstaat. Oké. Oké. E ora ei Patricia Grolle a organisá un reunion, Miguel Martes tabata ta e dia ainda, anto dia diestres di juli nos a hasi un conference call ku Rijkswaterstaat. Promé ku e gesprek ku Rijkswaterstaat mi ta tin un kombersashon un rato ku Patricia, Patricia di si nos por hasié ku hendenan djakinan mes ta mas mihó pa nos bin ku hende for di djafó, Ta ta hende mas mihó i bo a wòrdu rekomendá pa hasi el. Ok. Ok. E ora ei nos a drenta den kontakto ku Rijkswaterstaat via e conference call. Patricia a introdusí mi na e dos menernan ku ta Patrick anto e otro mener ta Steven segun mi. Sí, korekto, Steven. Na na Rijkswaterstaat. Anto einan nan no tabata konosé Mingel tampoko. E ora ei Mingel a duna su introdukshon, ken e ta, kiko e ta hasi na RNO. Anto ora el a kaba, ami a duna mi splikashon. Oké. Ora mi a duna mi splikashon, e ora ei, pasobra ami ta un eks Rijkswaterstater. Mi a traha pa Rijkswaterstaat na Hulanda. Bo komprendé? Mi a konta nan e verhaal. E ora ei Patrick i Steven a bisa, oké, nan sinti nan comfortable ku mi, pasobra mi tin e konosemiento. E ora ei mesora e di ku mester neki ku nos a hasi introduksi laga nos pasa mesora dor di e puntonan di e tres skolnan, proyektonan. Nos a pasa den e tres pun nos a pasa den puntonan di tur e skolnan, anto esei a resulta den un verslag. E verslag ei a wòrdu saká dia dieskuater di juli, un dia despues. Pero nos sa ami a hañ'ele dia bintiseis di juli. Bintiseis, Patrick a skibi, nos tur ku ta den e grupo, Patrick a skibi, Patrick manda pidi aprobashon di e verslag. Si e verslag ta oké. Oké, ami a kontest'é, mi kere Miguel tambe lo a kontest'é, tur hende a kontestá, e ta oké. Vastgelegd. Vastgelegd. Ora ku esei a keda kla. Anto e ora e proceso a cuminsa cana e ora anto ahan den e verslag a wordo pone tambe cu nan kier un voorontwerp di mi pa diescinco di augustus 2017. Voorontwerp di e tres schoolnan di e camindanan nan kier un voorontwerp dia diescinco di augustus 2017 mi di cune no ta ningun problema. Bon dianan ta bay mi no ta corda precies kiko fecha tabata ta. Ah, no, 28 di juli. 28 di juli Patrick ta skibi mi bek. Patrick ta puntra mi kon a para ku bo kontrakt. Pa bo kumsa. Mi di kuné te ainda mi no a yele. Ok. Despues djei nanan, kosnan a drag on. Kosnan a drag on, a drag on, a drag on. Ta den te den februari di 2018. M'a bin haña e opdracht. Di ke? Di ROS? Di RNO. Di RNO mes? Di RNO mes. Nan mes ta traha. Nan mes ta traha opdracht pa mi. Oké, oké. Bon, m'a haña e opdracht. Anto e ora ei m'a kuminsá. Segun mi e opdracht tabata 22 di februari, si mi no ta erá. 2018. 2018, si. M'a hañ'ele, m'a kuminsá traha riba dje, e proyekto. M'a kuminsá traha, mi ta tin di haña mas informashon di gobièrnu ku ta e hoogtemetingennan ku tur e kosnan ei. M'a traha anto semper mi tabata tin kontakto ku Etienne van der Horst. So Etienne tabata ta e ora ei, mi a tin kontakto kuné pa e ontwerpproces. Ora ku mi a manda na novèmber, dor ku mi a warda basta pa mi haña e hoogtepuntennan, anto den novèmber, Den sèptèmber eigenlijk, den sèptèmber di 2018 mi a manda tur kos pa Etienne, anto el a manda nan Hulanda. Ok, el a manda nan pa Hulanda, anto e Hulanda Patrick Engelen, ku ta e projecttrekker, e Patrick a bisa mi tin un par di punto ku mester tackle. Ok. E puntonan ku mester a tackle na e rut ku tur sobra kos tabata ok. Ok. Ta e rotonde so e ta tin opmerking riba e rotonde so. Eksplisiet riba e rotonde so. Tur e tres skolnan verder tur kos tabata ok. Patrick di ku mi, Angelo, tin e kaminda di Kaya Amsterdam, e ta pasa stret bai. Na mi tene, bo ta bo ta mi ta busca riba. Esaki ta su cuanto e prome? Esaki ta e prome. Esaki ta e prome. Yuda mi ben pa una mitad. Ok, ata Kaya Amsterdam aki. Esaki ta Kaya Amsterdam. Ke si mi di Chepewa. Ala Chepea, ok. Anto esaki ta Caminda Djabou. Si. Bo a comprende. Door. Ok, bai mustr'e. Si. Door ku door ku mi no por a. Door ku. No sa, no sa bon? Sí. Laga piloto, ok. Door ku no por a. Ok, esaki ta Kaya Djabou. Sí, Djabou. Kaya Djabou, Chepea, ku ta bai Noord Saria. Amsterdam. Esaki ta Amsterdam. Ok. Door ku. Bisa mi mas? Sí. Kaya Djabou. Djabou. Chepea. Chepea. Amsterdam. Amsterdam. Ja. Door ku e e Kaya Amsterdam mester la pidi. Mes la check prome cu por a verleg'e, mi a warda riba esey pa a a a a verleg'e. Pasobra ke pasa, si bo paga tino bon, e auto cu ba aki nan e por sigui straight abao. Unda, cua ta e caminda? E caminda, e esaki ta e caminda. Ok. Esaki ta caya Amsterdam. Bo homber de, anto e ora e trafico ta bira onveilig. Si, ke bo ta mira ke e cu ta bini di pariba. Sí. Por pasa casi recht door. Casi recht bai. Ti mester lora rond. Bo mira ta casi recht door e ta pasa. Oh, correcto. Ja. Bo hombre? Entonces esey na na hasi remar. Esey Na bisa mester cambi'e. Rijkswaterstaat a bisa mi cambi'ele. Ja. Anto e ora ey nos a cambi'ele. Ja. Bon? Nos a cambi'ele, caminda bo ta buigen om, laga e bin dar riba e rotonde. Buigen om, laga e bin dar riba e rotonde. Ja. Correcto. Esey tabata e unico cambio cu Rijkswaterstaat tabata tin. Ok. Verder, e tamaño di e Rotonde? rotonde ta basá riba normanan ku un 40 footer container por drei kómodo riba dje. Ok. Bo a komprendé? E ta na e grens Di dje. ku e por drei riba dje. Ok. Bo a komprendé? Ke men di e no ta algu Ku ku ta demasiado grandi ku no ku no por. No. E ta algu ku bo por drei riba dje. Bo tin komparashon ku otro retondo? E ta mes grandi? Lo e ta mes grandi ku esun di Hotel Boneiru? O mes grandi ku Mas o menos, si. Of Van der Tweel? Juist. No, no, Van der Tweel ta muchu chikitu. Muchu chikitu. Tur e sobrá rotondonan aki nan ta muchu chikitu. Pero e ta mas o menos esun Hotel Boneiru. Si, pasobra e ta un tiki mas, e ta yega mas serka esun Hotel Boneiru. Ok. I e ta klòp tambe ku e internashonale wettenan tambe, normanan tambe. Rijkswaterstaat no tabata tin ningun opmerking over di e straal di e rotonde. Di kuantu e ta? Kuantu meter? E ta 21 meter. Ja, E pafó. Mi ta kontentu. Sí. Si bo a bai buska mi tambe. Sí. Entre 21 pa 21 meter. Ku ta ora ta te un, pafó. ora ta un kaminda so ta bini Sí, riba dje. ora un kaminda so ta bini riba dje. Pasobra bo por hasié mas chikitu. Pero e ora bo tin un hancha bo asfalt. Ok. E ora e prijsverschil ta bira men go. Mas komodo. Bo a komode? Anto Si. e ta bira un tiki mas komodo pasobra e ora bo tin ku bai. E kaminda mas grandi. Juist. Si, mas Bo a komodo. komode? Ok, alright. Ke men. Ok. Nan ta bisa bo cambia pasobra e straal no ta e ta e tabata. E straal tabata bon. Perdon e e. Pero e caminda pa e ta onveilig pasobra bo ta kore pasa stret. Si, ok. Pero e momento ey ainda mi no ta tin autorisacion pa a cambia e e e ombuiging pasobra ta un bestaande weg. Ok. Anto e recién a discuti atrobe cu Etienne, anto e a cambia eseynan. Anto eori tur kos tabata kla na novèmber. 2019. No, 2018. 2018. Novèmber, ok. Na novèmber, korekto, novèmber, novèmber 2018 tur kos tabata kla. Anto eori Etienne a bisa mi, bo sa kiko nos ta bai hasi awor? Awor ku esaki ta kla, nos, e ta bai traha riba e sèn pa e lòs e sèn eori pa nos bai organisá e aanbesteding. Ok. Na sèptèmber 2018 tambe m'a sinta ku Etienne, nos a tin un reunion, m'a sinta ku Etienne, mi di ku Etienne, wak, esaki ta e último proyekto ku mi ta bai hasi pa gobièrnu, pa motibu ku m'a drenta un strijkvlak, Pasobra m'a kumsa ku mi ku mi fabrika di klenku. Klenku, ok. Bo a komprende? Ke men di, m'a drenta ku un den un strijkvlak ku mi no gusta meska papas kon flores. Ok. Bo a komprende? Pasobra. Bo no tin belang verstrengelen. Pa no tin belang verstrengelen. Ok. Anto yori, anto mi di ku Etienne tambe, mi no ta interesá tampoko pa organisá e aanbesteding. Ok. Pasobra. Ya caba mi ta bezig cu e cuenta di klenku, anto e aanbesteding ta bay cay den 2019, ya mi ta mi ta mi ta versa caba den es asunto ey, mi ke keda leu fe koki. Ja. Bon? Ok. E ora ey na cos ta keda asina y la bay bay la bay los e e cen. Anto e ora ey na dieskuater di september e 2019, cen a cuminsa los cu tur cos a keda cla. El a bisa mi, Tin un meneer di gemeente Rotterdam ku ta di INW ke papia ku mi. Ok. Mi di kuné, Etienne, si e ke papia ku mi, ta ok. Si. Mi ta bai skuch'é, pero en feite mi a bisa bo kaba ku. Ni un commitment mas. Mi no ke nada mas. M'a bai na e meneer tabata bayendo Hulanda, pasobra nan a hasi nan reunion kaba, e ora e meneer di e ke papia ku mi ta Rob Scheppel. M'a bai serka dje e ora ei na Marriott. E ta keda na Marriott. Di ku mi bin serka dje na Marriott, m'a bai serka dje na Marriott, m'a yega sinta na Marriott serka dje, mi di ku nes negi, Rob, mi ta tal tal hende, m'a hasi henter e ontwerp. E di ku mi, si, mi sa, mi na altura di tur eseinan, pero mi ke pa bo yuda nos ku e aanbesteding. Mi di ku ne, Rob, mi no ta interesá den e aanbesteding. Pasobra e aanbesteding ta un, el ami a kuminsá sinti ku el a kuminsá bira un belangenverstrengeling ku loke ku mi tin ta hasiendo. E di ku mi, no, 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 mi sa loke bo ta hasiendo. Mi ta na altura, maña tur e informashon ku bo ta bezig ku bo fabrika di klenku, ku bo ta hasiendo esei, no ta ningun problema, yuda nos ku nesaki. E ora ei nochi m'a bin tuma den pa mi a yuda nan ku e aanbesteding e ora. Kiko kiko ta esera kòrtiku mi a komprende kiko ta esera den aanbesteding ta pone in prijs? E aanbesteding ta eigenlijk e destaho. Oké si mi sa E destaho. Esei bo invitá tur hendenan pa bin. Bo ta invitá tur hendenan. E e esei nos a m'a organisá esei e ora ei anto a e aanbesteding a tenele dia diestres di novèmber di 2019. Ok nos a tene aanbesteding mi a traha e e e prosesverbal van aanbesteding. Despues djainanan mi a traha tambe riba e e documento cu ta e gunningsadvies. Ok. Pasobra ke pasa ora bo traha un gunningsadvies bo ta bo no ta bisa ken ta bay haña e trabou. No. Pasobra bo no ta den e potestal pa hasi esei. Esei ta gobièrnu. Anto den bo gunningsadvies bo ta pone, De uiteindelijke beslissing is en blijft in handen van RNO, tussen haakjes OLB, met betrekking tot de gunning van het werk. Oké. Bo ta duna si tal hende bini, pero bo Tur hende bini, tur esaki nan ta e prijsnan. Bosnan ta disidí kua bosnan ta tuma. Anto bosnan ta disidí ki bosnan ta hasi. Ok. Promé ku bo bo bai un stap rèk, bisa ku ta salta bo salt'é. Pa bo yega na e playa, bo mester a pinta un bestek? Sí, sí, esei tabata parti di e E ontwerp? e ontwerp, Ah, ok. anto ku e, ma, ah, Sí, sí. bo tin rason, m'a Sí. traha un bestek tambe. Ok. Un besteksomschrijving. Completo over di e trabou. Oké, maar dikon E pasobra trabou ki ta rato mi ta interesá. hasi un pregunta riba bestek. Oké, bon. Pasobra mi kaba bo verhaal. E ora ei a tene e aanbesteding, anto e ora ei Bo a duna gunningsadvies? Bo a duna gunningsadvies, e ora ei nan a gun e trabou Na BWM. na BWM. Oké. Anto dia tres di december di 2019, e ora ei Etienne ta informa mi Ku nan a duna e directievoering na CNC. Anto ora kiko ami a hasi e ora ei? Ami a draga over tur mi dokumentonan ku tur mi kosnan over na CNC. Komo ku nan ta bai sigui den Ok. A partir di december 2019 mi no a tende nada mas di ni OLB over di e proyekto ni CEC mas. Ni ni BWM. Ok. Tur kos. Ke be te te bo ta kla. Te einan ama keda kla. Ok. Nuende no a aserka mi mas pa designwijziging of Ok. bo sa kualke konseho. Mi ta bezig ku bo. Basha bon, ke men nan Nada. pasera. Awor ami tin un pregunta nau. Bon. Informashon ku mi tin ta ku ora ku bo a entrega e bestek, aparentemente bo a hasié, si mi ke pregunta ta nau, Ok, bon. un statement, Atualmente bo hasié sin konsultá ku nutsbedrijven. Anto dor di esei na un momento dado ora a bai kuminsá esun ku a grita promé ta web. Ok. E ta bisa tende rotonde ta bin tapa mi hoogspanningskabel so ki baina mi sa. Ku su leidingennan. Ok. Si. Ta korekto esei? Esei tambe m'a tende pero nan no informá mi di dje. No ta ok si ta. Pero mi ta bai na e verslag. Di diestres di juli di Rijkswaterstaat 2017. Oké. Den e verslag di diestres di juli ta pone, Kabels en leidingen. Bonaire licht tijdig de KNL-exploitanten in zodat ze eventueel hun wensen kunnen aangeven. Oké. Wensen die geld kosten moeten gefinancierd worden door de KNL-exploitant. Web. Bisa pena como de KNL ta web. Juist. Sí, nos nos bisa nos llama bestia na su nomber. Bo como de? Sí, sí. Nos ta llama wow wow, nos llama cacho feki, llama feki. Correcto, sí, sí. Bon, mas abou Rijkswaterstaat ta pone de actie rond de kabels en leidingen en eventuele communicatie op het eiland wordt uitgevoerd door een omgevingsadviseur slash manager die door iemand van Bonaire ingevuld kan worden. Bon, esaki ta e verslag nochi di diestres di juli di 2017. Diesshete. Fechi nan. Fechi nan. Nan ta pidi. E koi kabel ei a wordo vastgelegd ku gobierno tin ku atende esei. No abo. No ami, no. Te ta pone. Oké. Bonaire ligt tijdig in de KNL. Oké. No ami. No, oké, ma kere tabo di No. Oké. Pero si si mi mira bo for di punto de vista técnico dis pa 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 hende for comprende, ta berdad cu lo lo tapa nan? Sí, pasobra wak e ta pasa no cuenta di tapa. Wak, si bo sali fe Chepewa, aki nan e ta cruza un pida, anto aki nan e cruza un pida tobe, ta kita e problema cu e dos pidanan? E crucinan. Ah, paso e nan fe Chepeo ta sali trafohuis, toch? Sí, no, e tin un lei, tin tin un Bai, je casco waterleiding, na, sí, water. un waterleiding, tin un puerta aki nan, e puerta pintá tambe. Así, sí, m'a mir'é, sí. Bo come den puerta pintá einan, bo ta pasa einan, aki nan ta cruza un pida aki nan. Pipi awa. Pipi awa, anto aki nan tambe ta cruza un pida. Ok. Awo nos ta bai daña henter un proyecto. Pa dos Anto, bebé awa? no, loke mi ke puntra ora, e ta solucionabel? Sta solucionabel, claro. Lo bo traha un tapa, por ehempel? Lo bo traha un tapa, un kopa bo yega na ne. Ok, anto corrie, di coriente. Tambe mesun kos, tur kos ta pasa Te nan, te nan ta pasa? Ei nan ta pasa tur kos, pero e, e, ke e tamaño di e rotonda, ta kinan e ta pasa dis un pida, anto akinan dis un pida, akinan ta drenta bo kaminda normal ku kanta kaminda e ta. Bo ta mira tambe riba, si bo sigui riba kaminda djabou, Sí. un tin un duiker einan. Sí. E duiker un di un manera un kameel Sí. ruggetje. Sí. Awel, e ke e leiding di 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 awa a pasa den e kameel ruggetje ei bai. Ma como digo, ke men lo no tabata un onoverkomelijk probleem. No, no, chi. Pero no e no bisao bo pase an tampoco. No, tampoco. Ni bisao, no bi- Niun hende no bisa ka di mi bisa mi tende ki ban wak e asunto ki ban pase an. Ta un kos ku por Awor nos ta bai soluciona yega den fácil. yabi, ke mi nos ta yega den yabi. Ta nifiká, despues di esei, somebody a disidí mishi ke tekening. Juist. Mi, mi por puntra bo, no, sa ta keda lógico. Pero nos por, nos por constata si cu somebody a misi cu. Correcto. Pasobra si bo bisa mi bo tin 21 te na buitenste rand, e diameter, el a bira bo, Mi no ni midi e nochi, pero bo bo, bo bo. Riba wowo. Sè, e ta, e ta, e ta fet aki den nan. E ta bira mitar. Sè, menos cu mitar. No, hopi mas, uf. Hopi mas chiki, si. Ke men enter e chiki ta bin den, den bo. Sè, e ta, e ta komodo. Bo por traha un otro rotonda den esei. Sè. No, ok. Paso, paso pa mi ta e ta klu. Si, si. Somebody a disidí di kambia design. Problema ta ken Haña Juist. opdracht, pasobra loke m'a tende, e design a wòrdu kambiá, mi ta benta nòmber, mi ta protehá. Ok. E promé tekenen di e kambio a bini dor di kologá e rotònde hasi un, laat mi hasi un tiki mas chikí. Ok. E ke esun chikí nan a bai tèst. Ok. Na Roger Gijsbertha. Na ATC, e tereno, e tereno di Vrala. Ei parse el a bai bon. Ora el a bini bèk. E hende mes ku a pinta lo a pidi teste ter plekke awor. So nos a teste pinta ya, nos sa ke ta hasi aki. Aparente e hende a nenga. E ora ei a bini e siguiente, e diseñador nobo ei tampoko ta skondi pa mi. Nan, segun mi a komprende, nan a schuif e reton e ora ei, abo ta tekniko, kasi kuater meter noordoostelijke richting. Dus bai, bai bisa bai pega riba Josefien su cas. Sí, juist. Nos schuif bin ding Sí, sí. E pa evita e, e posta aki mi ta kere. Sí. Oké, dan nos bisa. Bisa pakiko. Ken a duna opdracht ei? Pasobra ayer anochi mi a komprende kon tin opdrachtbrief tampoco. Eso sí, ja. Pasobra James Brown di tur stukken ta perde, ku tin tin no sa unda stukkennan ta. Oké. Sta pero ta tristu. E ta hopi tristu. E ta hopi di lamentá. Bon, esei ta nifiká ku si mi bai bèk si akabó e parti tékniko ku abo ta bisa, unu, Bo a korigí riba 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 petishon di Rijkswaterstaat e parti ku ta peligroso. Ku ta peligroso, korekto. E pida ku tin di aber ku web nunka bini na bo konosementu pa bo adaptá. No. Ora bai entregá bo bo tekening ku bo stek ku tur kos, bo bai te hasta aanbesteding. Korekto. De fakto bo gun bo gunningsadvies ta riba bo tekening. Riba mi tekening ta e gunningsadvies. E ora mi siguiente pregunta ta, bo sa kuantu esei lo a sali? Bo tin un estimashon kiko esaki ta ta? Ke el a kosta? Sí, mi tin e e e e e e Kiko el a kosta? E e e bon, e en ta en No, ta el keda mes kopo i si el a kambia un tiki. No, no, e no ta e no wak e e e E ta e parti di prijzennan ta un prijs total Mi ta nochi. komprende, pero Bo no por saka no por afó saka afó, no? e Oké. e e e rotonde pasobra bo tin bai duik in den e begroting di e e e e Ke men BWM, laat mi pone así e òf den mi Den mi directiebegroting. Oké, laga mi pone así. BWM a haña un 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 bedrag ku ta pa tur e tres skolnan Korekto. inklusief reton. Korekto, sí. Ke men Esne ta. awor ta dikon meneer por bisa awor aki, meneer Martinez, meneer Martinez por bisa awor si si mi bai drech'é, e ta bisa ku recycle, pero laga mi laga recycle for un rato. Korekto. E ta bisa bo, eigenlijk e ta bisa bo ku sin recycle ta un mion. Pasobra e ta bisa mi ku recycle ta seishent pa ochoshent mil. Sí. Pero e e ta calculabel? Bo por calcul'é, sí. Bo por calcul'é. Ok, ke men, pero awor aki bo Mi no tin eseinan, paso ya. No, nos ta hasi otro un biaha. Bon, sí. Lo, Nos lo por, mi ta echt interesa nos por, nos atrobe por pa hasi e exercise ei. Sí, Sí. kiko e retorno di bo a Korekto. kosta, anto ora ku a redesign e p'e bira chikitu, Sí. anto kita nifiká ora den sèn. Si abo ta Sí. esun ku a traha an an bestedi, si bo a traha mas chikí, esei a bira ménos, no? Ai ten ku bira ménos, sí. Esei ta lógiko. Somebody mester duna esei bek, Sí, sí. e tin bira, e tin ku bira ménos. Esei ta, esei ta, bo por state es straight Sí, así? sí, esei mi por bisa. Korekto. Si el a bira mas chikito, ta ménos sèn. Punto. Punto, klar. No, no, no discussion. No, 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 no. Di ki no bai diskutí. Ok. Mi yama mi yu di, di shete aña dame pa un tre ora ki ta bisa mi un Ok. Ya las bas yega bo kon ta kalkulá. Sí, klaro. Bon. Alright, ok. Awor ke men téknikamente si abo mester mira for di wowo. Echt téknikamente, objetivamente. E chikitu, mi ta kon, mi sa di ta. Sun bo ta tin awor, e chikitu. Sun ku nan tin kibra. Bo tambe ta hiba di opinion ke lo e no lo a voldu. No, e ta voldu no. Awor ta dikon BWM, entonces ta bisa mi aki den, si. E ta funciona si, pasobra mi tin cu cue rotonde geasfalteerde gedeelte so, mi tin cu cue e pida cu tin, cu, no, cu tin e pida baksteennan tambe. Ke men, e, no pa auto, pero un truck asina si tin mag lori riba. Is dat gebruikelijk? No. Mi di bisa bo. No, to gewoon eerlijk objectivamente. Correcto, no. E tin un core riba caminda asfalt. Ke men awor mi ta hasi un tiki mas skerpi bo. Si bo tabata tog tuma directievoering, lo bo pare? Claro no, bo no bo ta wak, bo ta bo ta hasi asina aki. Bo ta bo ta den directievoering loke bo ta hasi ta bo ta bolbe bai bo contactpersoon Ku e subsidieverlener a duna, e subsidieversterker a duna ku ta Rijkswaterstaat. Sí. Bo ta bai bek serka Rijkswaterstaat, bo ta wak e asuntu pasobra ta un problema di sèn. Sí. Bo a komprendé? Ke mende bo ta bai serka Rijkswaterstaat, bo ta bolbe sinta riba Rijkswaterstaat atrobe bisa bon a kiko nos por hasi. Nos por redusier un poko mas, hasi un tiki mas chikitu, pero e mester ta den cosa. E mester ta den den e norm ainda. Bo a comprende? Manera esun di mi, mi tin tres meter, pero mi tin un straal di binti un meter. Sí. Awo, mi por hasi e straal di binti un meter, mi por hasi diesocho meter por ehempel. Sí. Pero ki mi ta hasi? Mi ta aumenta mi breedte, wegbreedte un tiki mas tantu. Sí. Pero ki bo a gana? Bo gana nada. No, pasobra ta bin un auto ta kore. Ta bin un auto kore riba dje. Bo komprende? Ke mende bin un gasto. Hasta bo tin peligro ku e kere ke por pasa ku ta dubbele baan. Korekto. Bo komprende? Ke mende e tur e kos ta, wak, tur e kos ta ta basá ariba normanan ku tin pa bou. Ok. Kiko BWM tin di haber den esaki? Eigenlijk BWM Mi no por bisa. No, no, loke mi ke mende den un normale situatie. No, no, no ku e BWM komo BWM. De uitvoeringscontractant. Tje. Ta voer, e tin ku voer uit loke ken dun'é. E tin mag di mishi ku tekening? No. E tin mag di mishi? Ma mi mag di mishi. Na momento ku el a hañ'é. El a hañ'é, el a voer uit. Anto directie ta gewoon kontrolá ku e ta voer uit. E directie ta kontrolá, juist. Ku e ta voer uit manera e tekening. Exactamente, manera e tekening ku el a haña. Ku el a haña. Paso e ta voer, e ta voer uit. E nada di mishi kuné. No, e ta voer, e ta voer uit. Oké. E ta un uitvoerder e ta. Ke men di loke ku e haña pa voer uit esei ta hasi. Awor mi ta bin ku un punto ku mi sa ku el a wòrdu papiá ku bo òf ku bo tende di dje. Kon por ta posibel ku awor KHP ta wòrdu será? KHP den bo tekening mester tabata Mester ta abrí. pa usa. Klaro! Awor aki ya, mi a mira un ontwerp nobo. E ta será. E ta será. Nan a ser'el. Korekto. Bo bo tin ku pasa na kaya Colorado òf ta kiko? Eksaktamente. Kaminda un rotonde ta juist bon pa esei no. Sí. Pa bo pa pa bo pa bo yega riba dje pa bo rema af bo bo pa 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 bo fasilitá e e sirkulatie. Korekto. E verkeersirkulatie. Sí. Ke men esei tam tambe den bo bo tekening no ta tine. No. Mi tin. Abo si ta tin kuater hala. Ami ta tin mi tur mi kuater halanan. Ok. Bo no si mag yama riba telefon si nan ke yama. Esun nan ku por su radio no ta sende wi. Dus dis pa mi, mi ta rekapitulá kòrtiku, bo parti a kaba na desèmber 2019. Ei bo ta kla. Bo a entregá bestek, bo a duna gunningsadvies, e tabata gegund na hende, sèn ta tei pa traha. Korekto. Téknikamente no ta tin ningun problema ku e retòrno, ku ta esun ku bo a korigí basá riba loke Rijkswaterstaat a bisa. Korekto. I pa bo e asuntu di web ei ridíkulo. Ridíkulo, kompletamente. Ke mende awor nos ta bai para un proyekto di di tres kuater miyon dòler pa motibu di un kabel ku ta kore pasa eibounan ku nos no por tap'é por ta pa dies mil, trinta mil dòler. It doesn't make sense. Ami ta un weg waterbouwkundig ingenieur mi ta. Dus it doesn't make sense. Maar como ne, doesn't make sense. Awor, e argumento di web si si mishi ke koe enter Boneiru ta sin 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 luz. Doesn't make sense. Pasobra un tapo santa skibre. Kalke otro hende por a bin kibre. Kuanto kaminda no kabelnan ta pasa boi tera ku. Ma como digo, ke men dus dòk No, e ta e ta hopi hopi skerp bisa. Pero lo mi lo ta bon pa mi trese meneer Koolman ta bin splika su su banda. Ke men teknikamente den momento no ta tin mester di No ta tin mester, pero loke si ta un struikelblok ku e problema ei por a wòrdu evitá si a tuma akshon ku manera e verslag di Rijkswaterstaat a bisa. For di juli kuantu bo ta bisa? For di juli. 2018. 2018. 2017 tei. Sí. Nan por a tuma. Okay. Nan por a tuma accion. Laga mi pone pa nan comprende. Kabel y leidingennan. Boneiru, dus OLB, na tempu mester informá web, ku ta esunnan ku ta ta run e kabelnan ei, di moda ku eventualmente nan deseonan ku nan duna por wòrdu tene kuenta kuné. Deseonan di nan ku ta kosta sèn lo mester wòrdu finansiá dor di web. Ke men, den e kaso aki, ami a mi RNO ta nalatig. Sí, berdad nan no nan no informa web. Juist. Maar nan ta nalatig. So nan tambe ta e verslag aki. Sí, claro. Oké, bon. Anto ta bon pa mi splika? Sí. E akshon rondó di kabel i leidingnan is i e komunikashon, mi ta mi ta imaginá mi nan ke bini ku ta tèl binan. No, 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 no. E ta, e ta mesun, Eventuele mesun. communicatie op het eiland wordt uitgevoerd door een omgevingsadviseur, manager die door iemand van Bonaire. No, e komunikatienan ke men di e e esun ku ta bai bespreke ku e kabel en leiding explotanten. Oké, E oké. komunikatie ei, e ke men, E, e esun ku ta bai hasi e komunikashon pa pa bespreke. Oké. Pasobra nan mester bai bespreke Pa ami haña e informashon ei si mi mester hasi algu si òf no. Aanpassing si òf no. Juist. Oké, hopi duidelijk. Hopi duidelijk. Den un tipo di kaso asina aki, ken ta responsabel? Wak. Opdrachtgever, directievoerder? Tin ku, ya, tin ku manera manera nan a bisa ku nan ta bai hasi un investigashon. Si. Tin ku hasi un investigashon What went wrong. Unda la bai un fout? Unda la bai fout. Bo komprende? E investigashon tin ku tin ku wòrdu hasi. Anto mi ta spera ku nan hasi un investigashon amplio ke men di involukrá tur hende inkluso ami ku tabata bezig ku negoshi pasobra e ora ei e e investigashon ta objektief. Oke, awor. Mientrastanto ku bo hasi un un investigashon manera e pasa den pasado onderhandse bo no ta logra nada. Oke, pasobra bo ta saka loke ku abo ke bisa. Oke. Ke men si e karni ta dañá mi por laga e karnisero mes keur. No, nunka bo bida. Den e kas aki un por ta RNO mes ta o ta kita ròl di Haskoning, ta ken Haskoning nan ta? Ta nan trabou Ai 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 mi ta mi ta kontento ku bo ta menshoná Haskoning. Ta ken nan esei? Haskoning ta un adviseurbureau na Hulanda. Haskoning m'a tende Haskoning su nòmber awe mainta. Awe mainta m'a tende Haskoning su nòmber kaminda nan a bai papia ku Haskoning. Nan di nan tin un dokumento ku nan a bai papia ku Haskoning djesun di desèmber di 2018 ku ta tin problema ku mi design. Ok, awor e puntonan. Yuda yuda mi na djesun desèmber e nan ta djesun desèmber ya. Ta tin ambas no no sorry na djesun di desèmber di 2018 ya m'a kaba ku Rijkswaterstaat kaba. Si. Te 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 ba kuminsá ku aanbesteding? No, mi ta mi tin ku warda 2000 2018 m'a kabi rònt af tokó. Ku e korekshon ku e korekshon ku bo hasi? Korekshon ku m'a hasi, ku mester warda e ora ei pa lòs e sèn, Oké. pa e aanbesteding tuma lugá Bèrdat. despues ocho nuebe luna. Korekto, si, korekto. Bo komprendé? Si, si. Awor nan bisa nan tin un dokumento kaminda Haas Haskoning a bisa ku Ku tin un fout. tin e no, E mesun puntonan ku nan ta menshoná i ta e puntonan di Rijkswaterstaat. Ku e kaminda bo sigui stret, e mester buig om. Pero ya no ya trek, bate pero ya m'a atendé tur e konen kaba. Awor mi no sa di unda nan sali ku Haskoning. Pasobra Haskoning no ta adviseur di e di INW. E úniko adviseur di INW ku ta e subsidieverstrekker ta Rijkswaterstaat. Ku Rijkswaterstaat m'a atendé na 2018. Pues si Rijkswaterstaat a duna bo green light, it's done. It's done. Ken ku bin komo terceronan ta pa. No, pero, pero, pero ke e bin, ke, ke. Ken a pidié? Juist, ken a pidié, numero uno. Numero dos, dikon e opmerkingnan ta mesun opmerkingnan ku di Rijkswaterstaat? Ma komo digo? Riba un tekening verwerk kaba, pasobra en por a duna e opmerkingnan riba un tekening aangepast nobo. Si, pasobra nan ta Pasobra aangepast nan kaba. aangepast kaba. Si, ma komo digo? Si, si, si. Ke men di. Si un spel ei dan. Wat is, wat is. Oké, awor aki bo sa ken a trae rapport ku a kaba i sali awor? No, mi no sa nada, nada. Nada, nada. Esei bo no a informashon ta keda. Nada, nada. Mi ta sa di señor. Nada, nada mi no sa. Bo ta kosi bo no? Bo sa, bo sa. Nada, nada mi no sa. Pasobra eigenlijk for di 2010, ke men for di 2019. Ku m'a kaba. Sí, e december ei. December ku m'a haña sa ku CEC ta bai tuma e directievoering. M'a entregá tur kos, ma kla, mi tende nunka niun hende yama mi puntra mi, ey, bo konseho fi tal tal. Sí. Bo komprendé? Òf kiko nos por hasi tal tal. Aba trèk henter e proyekto. Kiko nos por pasa? Manera e koe wèp ei ta riba kaya mi a tendé. Mi a komprendé. Ok. Mi tin ki, e nan ta sufri loke nan ama yama the Bill Clinton syndrome. Bill Clinton di e ta kòrda ke mucha muhé tabata den su ofisina ora e tabata senta frei. Oyente bo ta lia. Nochi, bon tardi. Ku Guillermo Silveri for di Hulanda. Da Guillermo, si. Nochi, compliment. Asina aki ta un programa. E compliment pa e meneer tambe ku e ta papia ku documento riba mesa. Anto esei ta e punto ku abo ta bisa. Abo ta siña, ami ta siña, hunto nos ta bai dilanti. Korekto. Anto mi ke duna abo compliment. Si, mi ta kere yega e momento pa tur kobi riba mesa. Onderste steen boven halen. Anto danki ku e honing ku bo hunta na nos boka bo a kuminsá poko poko hasié un mangel. Bo tin rason. Pasa bon tardi. Danki Guillermo. No, mi ta kere e kos aki ta asina importante. Mi ke splika esnan tambe ta bon. Un ta bai pa kue niun hende ku por hasi robes. No, no, mi tampoko. Wak, wak, esei tambe ta un punto eigenlijk ku mi kere klara fe na kumsamentu. Si. Mi no ta akinan pa mi kima niun hende. No. Bo komprende? Mi ta ei pa mustra. Kon nos tin ku traha huntu. Nos tin ku kita e mentalidat boneriano bieu ei di skonde i no sali dilanti puntra e otro, hey, ki falta? Ki nos por hasi? Kon nos por atendé e asuntunan? Korekto. Bo komprendé? Kon nos por korigí aki? Kon nos por korigí? Ya. Pero traha huntu. Ya. Awor nos ta bezig ora aki ta komuniká ku otro via di prensa. Sí. Pasobra te ainda bos no a yama ami pa puntra mi kiko ta kiko. Sí, no, bo tin rason. Bo komprendé? Tur hende ta kue tigre, ta wak ku Sí. Bo komprendé kiko mi ke men? Oyente, bo ta lia. Bon tardi nochi, ami mester sigui despues Guillermo di Hulanda, Betty. Mi tambe mester complimenté Angelo pa documento, nochi, esaki ta stukken. Su stukkennan no a wordo perdi. El a hinca nan den su post en archief, sea na cas, na kantoor. E tin nan fe 2016 te 2000 awe 21. E tin su stukkennan. Bo mira kico ta prueba? Bo mira kico ta duna ehempel na deputadonan ora nan a bin sinta na dos, na tres sin stukken? Un compliment pa bo, señor Clarenda. Danki Betty. I abo ta bai sali fe dje kos aki? Bo sa kiko? Clean, clean! Awor mi ta mira ta ken ta sali esunnan shushi. Un danki. Danki. Tur kos bon. Si. Mi, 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 en berdad mi ke splika hendenan dikon ta importante pa e koki tin klaridat. Proyekto di rehabilitashon di kareteranan i traha kareteranan nobo na Boneiru a ser kalkulá pa 250 miyon dòler, ku nos un tin na no Boneiru. Kla nifiká nos mester un finansiadó. E finansiadó ei ta Hulanda. Nos ta gradisí e tempu nos ta Antillas, nos no por haña diesocho miyon manera nos haña awor aki pa e dos añanan aki. Korekto. Esei ta nifiká ku e sèn ei mester wòrdu usá korekto, pasobra e ta tantu pa nan ku ta duna nos e, pero e mester ta korekto pa nos tambe ku ta risibié. Entonces nos mester haña e produkto ku e sèn ei ta bal. Korekto. Un di e kosnan ku ta iritá mi, por ehèmpel, ta e e e e alternatieve weg na atraki. E ta manera, m'a bis'é bia pasá, Boneriano ta kon ku ta, mi ta traha un kos kon ku ta, anto Boneriano ta kusta asina mea bon, e ta un pueblo humilde, e ta un pueblo rebelde, e ta un pueblo, e ta un pueblo ku hopi pasenshi. Korekto. Si, e ta semper kontentu, si, ok. Nan a skucha mi nos gritu. Nan a bay trae den dia tambe cu sin hende pensa, pasobra te nan so ta e uitweg, e bo por trae den dia pasobra bo ta blokea tur tur trafico, ma conseha nan hacié den ora di toke de keda, pasobra nos ta di toke de keda haci anochi, ora fresco etcetera. Nan a bay hacié, pero nan a lubida di bay cu luz, ke consecuencia nan a kibra kabel di di Flamingo cu ta costa cuarenta cincuenta mil dollar. Oye oye bo ta liña. Nochi bon tardi. Dal bai. Bon tardi hende invitado. Dal bai. Nochi bo sa no, mi no sa con hendenan ta scucha of oyentenan ta scucha. Nos tin un problema chikito awor ke radio nan nan tene. Si, m'a comprende, pero ami ta sigui unda cu bosan bosan pone programa mi ta sigui unda ke ta, un preocupao. Ok. Mi ta bisa no, si un hende, un persona, un ciudadano lo a mira ayera e reunion di Conseho Insular. Si. Anto scucha e programa aki. Bo ta puntra bo mes kon por ta, pasobra hustamente e berdadnan ku tin awor aki ku Anthony ta tresiendo riba mesa aki. Ayera den Konseho Insular nan no tabata tei. No. Awor mind you, mind you, bo ta haña ku mayoria, den e kaso aki koalishon, ta vota pa kita henter e kos aki for riba mesa, ke no ta bini na na vigor, ke no ta bini na konosementu di pueblo. Ja. E kos aki ta straño, anto mi ta bisa, asina ki nos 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 por bai om ku pueblo, e no e no ta kuadra. Esei ta e omzet-syndroom. Esei ta e omzet. Ata e mes, ata e mes ku dokumento wak foi 2016, anto a e banda diputado bisa el a perde nan of. Sí. Awor, sterker nog, un miembro ta lanta bisa si bo perde nan bo tin ku buska polis of algu pa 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 investiga wak nan nan ta ke kue nan fe bo. Sí. Ya ka kome nan, pusha kue nan bai kune, ki esei ta? Pero ki nodi tin pa e dokumentonan ki perde? No tin niun niun balor agregá Anto pa perde. nochi mi ta mi ta premira ku si ora ei. Ayer bo ta tin un programa bon kaminda ku nos ta papia di ey, huramentá. Anto si tur hende ke huramentá, ami, sorry, mi tin ku pensa asina ki unu òf mas nan tin ku bai Ministerio Públiko bai buska e kos aki pasá ta kiko ta. Ja. Ami ta papia asina ki por ta mi ta zona Nos ta, hopi nos ta purba promé bestuurlijk. Mi no ta zona kritiko ni mi no ke ta kritiko pero mi ta skucha tur kaminda, mi ta skucha reunion di LSA, mi ta skucha kos aki, mi ta puntra mi mes unda mi ta, unda pueblo ta. Kiko ta pasando ku e informashon ku tin ku bini na pueblo? Kiko ta pasando ku pueblo su sen? Ja. No, bo tin rason. Bo tin rason. Oké. Danki, Erik. Sí, mi ta ke kabe bisa dikon, dus atoe, nan a duna idea. Awor mi tin un siman ta yora kinan ku e kaminda, danki ku a dreché, pero e ta lanta enorme stof. Ke mi e kas ta einan. Ta guli ta guli stof, dus malu pa salud di hende, malu pa nan mueblesnan, stof ta penetra tur kaminda, kibra nan bentana, kibra. Kuater siman, kuater luna mas mester e ward'é. Un un hende ta bisa mi ayera, Bato a trese un idea di basha awa salu riba e kos, parse awa salu ta ta mara mar'é, Korekto. anto anochi e ta soda, m'a puntra el ke si e tin konsekuensia si p'e outo, e di no, e di no. E ta pega, bon, awor si desi un por basha grestein, anto dale ke breu. Sí, bo por spuit den ke breu. Si, laat mi sabi te kosta sen, pero. E ta kosta sen. Ma ta lógiko te kosta sen, ta por nada bo ta Bo ta hasié. Ok, oyente bo ta liña. Nochi bon tardi, Ebe Zaragoza. Bon tardi na bo invitadonan, meneer Clarena. Tende ki, no? Bon tardi. Ami tin gana di sa, no? Masha aña kaba. Tur kos ta, lego mai e papelnan no, tur kos ta den computer, riba un disket. Ta den ki mundo nos ta bibando si un hende, e nan ki ta bin papia ku nan a perde, bo nan no por perde nada. Bo sa ki nan mester perde? Kaminda di bai kas, ora nan sali for den kaminda nos ta paga nan pa nan sinta ei, pasobra mira ki un por sigui asina aki. Awor mi ke sa no ta ken. Laga mi puntra e meneer ku ta sinta ei, e proyekto ku abo, e kos ku abo a kosi, kuantu a kosta? Paso esaki ta un kos pa pueblo tambe sabo, paso esun di bo tambe ta tin un preis. Esun ku di bo ku bo hasi prome na prome instante ku ta ta goedgekeurd ku tur kos ei, kuantu a kosta e e e raport so? Ok. E ki men di e e e Wak, let me, let me e raport of e proyecto? Sí, wak, bo ta tin un proyecto completo, sí, bo tende Evert, e proyecto tabata tres caminda, incluso e rotonde. Ta e caminda di, di rondó di Papa Cornes, rondó di Beatriz School, rondó di Luis Beltran de Rincon, plus e rotonde einan. Esei bo ke men cuanto el a costa? No, no, te esei mi ta bisa bo, si no cuanto a costa pa dise proyecto so, wak, wait aki, e proyecto, bo ta laga wende traha un proyecto, Si. anto bo ta kere bon, e ora bo Ja, kere oké. bon e tin su prijs, anto paso ainda un ta bin asfalt ni e nada de konai, ta No. bini cuanto a costa e proyecto ei. Ja. Angelo, bo por dun'e? Si. Si, si. Wak, e proyecto ei a costa 70 mil dollar a costa e parti ei. Di e pa a desaroyá e por kompleto ku loke ku tabata den e projectplan ku Hulanda a pone disponibel tambe pa hasi e proyekto. Ok. Anto e projectplan total tabata tres punto pico seis? No, e project kompleto tabata kuater punto seis miyon. Miyon dòler. Esei ta tur e tur kos huntu? Tur kos huntu pa tur e tres proyektonan. Ei batei? Hombo. Ata mi ki, mira ki. Awel p'esei no, e triste, awor mi ke bay sa ta ken pasobra ku mira aki, ta hopi sèn ku kolega mai ken ta pag'é no, ku ta Hulanda òf ta unda, pero ta hopi sèn ku bo ta representando di pueblo ta wòrdu dispidí, Sí. anto pueblo ta pasando den e miseria ku den e pobresa ku tin akinan aki. Mira aki, tin poko hende tin ku bai kas rápido. Ya. Felis atardi. Danki, sí. Net de laatste kos ku e ta trese tambe mi ke trese dilanti atrobe pa pa diskushon. Sí. Ora ku bo tin un proyekto asina, mi a bisa konfiansa di e finansiadó, pero konfiansa di e risibidó tambe. Korekto. E peliger ta, anto mi ta mir'é un peliger real, ku si sigui asina aki riba e tereno di infrastruktura na Boneiru, ku Hulanda ta tuma over. No, si. Anto laga bo sigui mors mas. Wak, Anto wak. e desa e desaster ei ta ku bo a kita atrobe outonomia di un pueblo pa mal gobernashon. Ta loke e pueblo ta deseá to. Anto tambe loke bo tin miedu di dje ta ku tambe ku bo ta bai pèrdè hopi di loke ku nos mes por a hasi kinanan, otro hende a bin bin hasi nan. Korekto, pasobra ni konfiansa mas No, ni konfiansa mas. E kos ku e meneer a skibi den verslag, het kan ingevuld worden door iemand, ta bisa bo tende, no por. Sí, Aparentemente bo san e ta por. bisa bo sí, e ta bisa blijkbaar bo san por hasié. Bo san por hasié, sí. Sí. Oyente bo ta lia. Anochi, bon tardi, Angelo. Dal bai. Bon tardi, Boy. Bon tardi. Boy Janga. Mi tin un pregunta. Dal bai. Tene, wak, henter e proyecto a costa un bedrag, no berdad? 4.6 miyon. Si, 4.6 miyon. Osea cu tin un proyecto slag tambe ta bin riba dje, no? Anto tin cay e menernan aki ta goza di dje. Anto, anto e meneer Clarinda mester por sai dje tambe, proyecto toeslag. Pasobra ta 35, si, segun mi ta 35 por ciento ta bin mas riba dje. Um, wak, den, den, den e caso aki, bo, bo, un parti bo tin razon, e, e ta verwerk caba den e bedrag, pero e problema ta, ba para e contratista. Ken ta bai carga e gastonan ei di su para, di, di su parada? Juist. Esei, esei, esei ta algo delicado. Esei Esei me meer kere, werk? e men, claro no, ba pare. Meer kosten, mi Meer sorry. kosten. E, esei e meneer, e tin, e tin, e tin, e tin un punto einan. Pero e no ta ta, e e no parti. ta den e proyecto. No, Esei e ta no bia ta wou den, e extra. ta bien extra for. Oyente, bo ta lia. Nochi, permiti mi trobe, si no mi, mi, mi locual cu mi a bisa hoy no ta completo, enton sigur na Dal. comunidad pa coge informacion. Dal bai. Wak, normalmente no antes bo ta haña na bestuurcollege nana, na e trapi dilanti di e portenan bo ta haña tin un. Kashi glas. Glas cu e nana bo ta haña publicatieblad, tur Si. cos ta bini dje. Na postenarchief na un proyecto asina ki cu mester haña goedkeuring cu no goedkeuring, cu mester a aproba, no aproba. E kos ei mester ta na postenarchief. Pero mi amigo, mi amigo ta nan so ta kere ke no t'ei. Tende, wak, tur ciudadano por hacielo. Bo ta bai bo pidi bidan, tin di nan ku ta gratis, tin di nan ku bo tin ku paga e e e kosto di e imprenta so. Ta 30 cent, ta tres dollar. Bo ta pag'é, bo ta haña nan, bo ta haña inzake den dje. M'a komprondé ayer den reunion di miembronan di Konseho Insular ke kos ei no ta ni einan. Pero mi ta kere esei, enton esei nan mester manda buska Etienne, bueno, nan nan por desi, pa mi no, nan bisa guera kantá ta guera pèrdí. E e e kos aki bo no por laga bai asina aki mas. E e investigashon mester bira muchu mas profundo, muchu mas amplio. Sorry, mi ta papia mas, te nan mi ta lag'é. Eric a komprendé? El a bai. Sí, pasobra pasobra e e e por bai zomaar. Bo por bai zomaar ku bo ta bo ta bisa mi awor ocho shen mil dòler ta bai kosta èkstra. Mi bo no bisa mi ainda bèrdat manera bo ta bisa mi kiko meneer BWM ta kobra. E ta pará. E ta pará. Sí. E ta pará. E aki den meneer Bonifácio a bisa en prinsipio bo ta hasi hopi beheit di e kone pasobra mañana Dios ke bo mester otro etcetera. Exactamente. Pero ta ta lógiko den Pero ta hende ku lógiko bo mester wak kon bo ta bai. Sí, pero ta ta yega un Pero momento. nan tin rason ke Sí. men di awero si nan kobra bo pa e parada nan nan tin rason. Nan ta den tur nan Nan ta den legalidat tur nan pa pa derecho. kobra. Oke. Ke men es esei ta bai bira un un punto Un basta issue. bas si nan ke bai. Feliciano bin paden. Den un mai meneer ei. Si. Si, ami ku e. Si. Guarda un momento asina aki Feliciano ta bin pa atende ku nos. Pasobra el a sali lanta un rato. Asina no bai, no sera. Si. E punto ei ta un punto ku ta bai ta bai haña su rabo. Klaro. Pasobra ni ni e direktor nobo tampoko yama bo. No. Mañana mi tine tambe den programa. Pe, wak, esei ta algu tambe ku mi ta lamentá pasobra e no ta un deskonosí pa mi. E bo konosé e persona? Sí, sí, mi konosé e persona, nos a bai skol huntu. E ta, e ta, e ta na liña. Sí, pa bo yam'é pa mi, sí. Nos, Sí. Nos a bai skol huntu. Ke boso konosé otro? Nos konosé otro, ke men di i. Oyente bo ta na liña. Ah, nochi. Bo sa, e, bo tin hopi um, delay, no? Pero inderdaad, mi ta purba. Uh, sí. Sí. No, no tende, no tende. No, papia ku mi so, no tende, no hende. No, mi no ta tende nada, pero e delay, como, va, mi ta sali bai pafó, toch, ora mi papia ku bo ta despedi. Un par di secondo mi ta tende locual cu bo a bisa, pero ta nada. Sí. No ta nada. Nos ta, pasobra esaki ta hopi importante, no nochi, nos ta papiando, pasobra el, e, sí, e conexion a kibra. Sí, papia bai. Wak. Sí. Angelo a splica, Locual Angelo a cu mi ta splica. di di e 35% cu mi ta bisa di dje, Sí. pa motibo cu mi ta, mi ta tin mi artista bureau, anto mi sa con e cos ta traha. Ja. Anto, ta e wega nan tin, na Boneiru tin nan, anto nan ta pensa cu niun hende sa con ta ku ku nan ta hasi e koi bo komprende Sí. pero si abo trese dilanti pasobra ta kos ku bo a trese dilanti ta uno por sali ku esei Ja. aki nan no tin traha ke koi Ja. bo komprende ta kos ku bo a yega pasa den anto Momento ku bo- pa mi bai pa mi bai pa mi bai riba mi no a skucha e programa kompleto pasobra mi ta bezig ta dunando les pero pero mi a bisa Angelo tambe ku mi ta steun e no 100% 1.000.000% pasobra e meneer si tin rason. Anto ayera helaas tampoco mi por a mira e payasada cu tin semper den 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 bestuurs den Pasangran cu esun ta bo ni ni lesa nan ta lesa bo ta stem toe of bo ta stem bo ta stem tegen. Ke men cu ta un ke men e e ami ta haya e E e kon ta bisa e nivel di pensa komo politiko na Boneiru e e karbon e organo mas haltu No, di no, no Boneiru. rabia boy. Bo warda oordeel ons pasie djabièrnu tin. Bo tin un pregunta pa pa nos ta bay sera? Bo tin? Wak, mi pregunta ta asina aki ku ami ta pa Angelo ku e por puntra pa trese Claridad. Ok, nos ta bezig esey. Te esey nos ta bezig. Riba su bestek. Tur esey nos ta pasa den dje. Bo a tende later. Ok, rumannan. Ok, danki boy. Campeon. Si. Angelo, mi ke gradeci bo inmenso. Si ta necesario, si nan ta dispuesto, mi ta haci di trece bosnan tur hunto den un debate tecnico pa busca e solucion y kita e loke tin riba mesa cu ta mahos. Corecto. Ami ta kere gewoon door di samenwerking nos ta yega mas leu. Di e manera ku nos tin ta komunikando ku otro aki, pasobra si bo no ta dokumentá, mi a bisa, mihó bo keda ketu e ora ei, dokumentá bo mes bon promé, anto e ora ei nos por kombersá, pasobra si no, bo ta yama den hopi problema. Sigur, sigur. Angelo, masha masha danki. Shownan tambe danki pa skucha. Lamentable ku ta tin problema ku radio. Mañana nos lo tin Roy Martina serka nos ku ta hefe aktual di Drop. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.